Kapvwa ndru wishiya. Nyama. Nyama. Baba, kumalo handi neshe sahani ngo vingoni. Ya, ngutulia, ngutulia. Kama muna ngutulia kasi sandi. Wangalizi watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nikana miadi ka saa 3, ngatsoka pvadzima ndasi na nyi makati ndanu wayo saa 3 na dakika 14 hunu Paris, saa 4 na dakika 14 iho mdji wa Anjouan, nana iho Moroni. Tsilahiki makati ndanu wayo, wekao tsikatsi mni kitsifanya publicité pvanu, ndo, kadjuka ulaike Yusuf Bwana, ama, mdjo endelea rapidement, nimwambieni Yusuf Bwana we mndru hindri, be nge ngamumdjuwao, windji mrangalia Yusuf Bwana, juriste diplômé de sciences politiques, auteur et ex-délégué chargé de l'urbanisme et l'habitat. Yusuf Bwana wadjau, personnalité politique, notamment 2015 à 2019, aka secrétaire général wa Parti pour le développement des Comores, UPDC. Sha wadjau, en septembre 2018, aka chef de délégation de la délégation de l'Union de l'opposition dans le cadre de la dialogue intercomorien initié par l'Union africaine. En avril 2018, il a publié, harumwa shiyo shambwao, harumwa un État vulnérable, gouverner un État vulnérable. Ama leo, isa tsongara comme ça, ha publié shiyo sha nyumeni wadjau, tsi ale pvanu ka mshiono, e shiyo shinu shwambwa, quelle transition entre la voyoucratie et la République. Titre beka yo ndziro kabisa, quelle transition entre la voyoucratie et la République. Yusuf Bwana, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji baada ukubali mara ya pvili, dja hadisi pvadzima na Ortega Live. Ndawe, marahaba ndawe. Quelques mois, ndo rakana onana, ngo, pveyo ze salamu wa mwa Komori, kabla ya undjia mo mndru fwe mahadisi, hapvo ikao we mndru mwandzishiziyo, we mndru wa kisiasa, we mndru wa opposition, we mndru wa UPDC, enga yenda hu, we mndru wa he, karibu na Mamadu, Nurdine, ndo pia ngatsawo leo na bezi nongo izo pia, donc, kuna ule mewa leo ngadjo endelea, mpaka ndo kotasi, na endelea. Marahaba. Assalamu alaikum, watukufu waishilizi wa Komori. Nano wadjeni djo mkini hakemu waishiyao. Ngamo tosoni heze ntosa za kiislamu, bila shaka. Nimshukuriyeni, ne ze juhudi kauno mzifanyao, za wakati wahanyu, mwishiliye mipango hama nda yinu, mwishiliye mba mndru hama nda mi, hautsotsaha, mdjuwe ze fikira zahatru zontsi, mzitewe za nini, mzirumiye ili ritanabahishane oharumwa ezidjiriyo harumwa entsi yahatru, eza kulazimu zidjiri, ne namna ilazimu entsi yahatru yendesiwa. Ebe ngamfikiri uka yo nge yonesao alama ya civisme, alama ya ustaarabu ikao ngendo no renga nvu harumwa entsi yahatru. Lazima nimshukuriyeni mara pvili, naho mwambiliyani jitihadi, ze ndrongoo zinu zirentsi, ra Komori, ra hunu Ulaya, uka wa Komori wa Ulaya ba uka tsusaza, mashallah, Mngu nawadjaze kheir, ze juhudi zinu zendelee, mana izo ndezidjo henda wakati ziruhusu entsi yahatru idjidjenge, ibasauhe, irenge ustaarabu wa lazimu hata ikauhe harumwa emaesha madziro ikao ndo nayo. Marahaba mendji Yusuf Bwana, pvo wakubali ridjibu emasuala ya Ortega Live, ngadjo hadisa mbapvi harumwa wo mnufu natsonga na upara leo, nde shiyo washitowa nyumeni, ngudjo sheleze dati, shiyo sha roha sha, nde shiyo shinu shwambwa, quelle, voilà, tsa isho nkudeni, raha Ortega Live kadja pase shatru, ama ngadjo hudja, au ngadjo enda rashita, wana kodo shiliyo, ama rishinde rishishomo mbapvi, riono mbapvi wakati kaondo za kufanya publication, quelle transition entre la voyoucratie et la République. Yusuf Bwana, rambiye mbapvi shiyo shinu, heka shaba no goyindi, surtout ye thème, ye titre ya shiyo. Pvanu, hweli wo nde maesha madziro ikao ndo yarema entsi yahatru. ze hali ndziro ikao rurizienshio randzi ngasina maha mitsanu pvanu, Colonel Azali yakantsi. Wandru wendji ngwao harumwa doleo lahe namna wandru ufanya, wandru wabadili ye situation ndziro ikao ndo wandru waenshio. Mi mwengoni mwa wandru ikao ngwao harumwa le doleo ilo, tsirenge wakati, tsifanya shio sha handani ikao tsitekeleza ze shawiri zahangu, ze fikira zahangu, zahe namna daula hama nde yahatru yakao ladhimu irumwa kazi, zijimlisa nao ya projet de société, ikao ikantsi, ngamfikiri uka ngiyo cohérent harumwa o uwezo wahangu, yadjoshinda ibaliye daula yende harumwa wastwa na amani na usalama na maesha bora. Sha kazidjatosha, tsikandza ndje nirumie ze fikira zila harumwa eka makhsusu ya hezi ya kijasusu inu ikao ndo irirumao yatrendelewa ni Colonel Azali, ikao tsipara ismu ya voyoucratie. Emana naipara voyoucratie hindri? Pvanu harumwa le kalima la voyoucratie, ngapvo enasaba ya voyou. Iyo kalima ikao ya shizungu sha wandru ngwaelewao harumwa ze lugha zahatru, minhum le lugha ya shikomori. Ka voyou, we mndru ikao fahavalu. Naam. Atusubutu ambe voyou fahavalu. Mbadjo fasiri namna iyo ka we mndru fahavalu, ka fahavalu we mndru ikao katsina mipaka ya sharia, au mipaka ya kiustaarabu, au mipaka ya kidini, au mipaka ya kimila. We mndru ikao ngudjinikao ze fursa za ufanya haina ndrongoo ikao ndo zimdjibiyao. Donc, Azali, parmi les voyous, selon vous ? Ezi yahahe namna ya irumao, mndru ngono kaya, yo yezi ikao idungu ya kibla iyo. Kibla ya kivoyou. Ha hindri, uka ngasina ezi ikao ngefunga wandru pvatsina sharia. Ngeuwa wandru wafu pvatsina sharia. Hama mshezo boneso, mwesheleao, namna ikao ndo le commandant Faisal Abdou Salam yaulwa leni wananya. Ngaifunga wandru pvatsina mipaka itsokao yontsi pia. Ngerengo wandru iwatia prison, maha na maha pvatsina hukuma. Pvatsina uka, ngapvo mba mshindzi ya kisharia ikao ngestahilwao. Hama ndeza unda Ahmed Abdallah Sambi, ndeza unda Mohamed Ali Soilihi Mamadou, ndeza unda Nourdine Bourhane, ndeza unda gouverneur Salame Ndzuwani, ndeza unda Dossar Moroni. Wandru wontsi pia wafungwa pvatsina mba mshindzi ya sharia itsokao yontsi pia. Sha ndo tsokaya, e rais yamba hatawala ha ndzia za kisharia, hadja hagamata e daula haifanya yahahe kinafsia, ndene famiyi yahahe, namna ikundi wandru wahahe ikao ngwalekezao ukaya kapvatsi zidjo badiliha, wadjirende hama wafaume, ikao Wakomori wo, ona image saida waparao masihu inani. Wadjirende masihu inani, izo wandzao ndo wafanyao, izo wandzao ndo sharia. Donc, voyou we mndru ikao ikana sheo. Pvanu ngasi harumwa ezi yakana sheo. Inde ezi yahe mavoyou. Inde mana naipara voyoucratie. Sha pvanu, tsika ufikiri hakuwe namna nadjo parisa kalima, hau le kalima nadjo liparisa ladjo shinda lidungane no udziro wa hezi ikao ndo irumao Komori. Uka pvanu tsi voyoucratie bahi. Sha pvanu voyoucratie inu idungana na dictature. Uka pvanu, wandru udjo kana ezi ya mavoyou, sha keka na ufisidifu wa urahitswa, au wafunga wandru bure. Sha inu itsanganya ze ndrongoo izo pia. Ani dictature yatsanganya na voyoucratie. Epvenge pvanu harumwa entsi yahatru ngarienshio système ikao yo ha ushashi iko pvira harumwa dunia. Pvanu shinu ikambwa, esha rihundra harumwa entsi yahatru. Inu hali ndziro ikao ngarienshio si umati wa Komori. Ok, eka tsielewa ndo eshiyo shinu, comment gouverner, quelle transition entre la voyoucratie et la République. Apvo rivumbuwa e terme yahe shiyo, sha tsikandza urifanyile, hata urinike avangu, ushile wandru wadakwadja shisoma, ndo washisome. Nge buhari yapvo, shitso swarifu yezi Azali, hau maneno mna wahamba. Kayiri huka ufanya mfano ne zidjiri harumwa entsi ya Komori, eshiyo kadja manongo itsode, ndo namna ya gouvernance, ya voyoucratie na République. Pvanu, e maudhu ngayambao ukaya enamnadje ridjo roha harumwa she ikambwa shinu sha hezi ya kivoyoucratie ya Azali, rindjie harumwa mishindzi ya République. Voilà. Yo nde omnofu wa e maudhu. Enamnadje ridjo roha harumwa ye ezi ya pewu yinu. Le passage ya uroha harumwa voyoucratie rende harumwa. Rindjie harumwa ezi ya unafasia, ridjo ipara jamhur, jamhur. D'accord, d'accord. Yo nde maudhu. Ye suala, tsi uzise namna yo hahindi. Pvanu ye ntsi yahatru ngiyo hama izama ho baharini. Nge lazimu pvaparanihe tartibu wandru waitowe ho baharini hunu, waheze pvo dju. Sha kabla wandru wadje shinda waheze pvo dju, ngandzo wandru wadjuwe pvanu waliyo randzi. Yo nde mana pvwakao tsifanya uka nge lazimu rifanye e bilan he voyoucratie inu, ritafsiri namna hayo, ronese zitrendwa zahayo, rifanye procès yahayo. Epvo nge pvanu ishiyo shinu, d'abord, shika utrende shifanye e mahakama ya kisiasa yahe ezi inu, hata osiku idjo ulawa etsi hale yawo eka ngwapvendza. Rifanye mahakama ya siasa yawo, rirudi tsena, rionese ze tartibu zahe namna ya lazimu rehentsi ye daula ya nyumeni ya lazimu ripange, yaani, mishindzi ya nyumeni ya kidaula ya lazimu yehantsiwa, entsi yahatru idjo basauha, ibadilihe kitwabia, ibadilihe kimaesha, ibadilihe kiezi. Tsika ufikiri ukaya ka maswala ndo ukaya isho shinu shifanye ha sura ya barua, nirongozao, waraka, nirongozao Azali waye, nirongozao société civile ya Comores, nirongozao le jeshi la Comores, nirongozao watumi wa Comores, ndrongo ze wadjau tsena, e communauté internationale. Hauka pvanu, pvaha wakati uko mndru udjo rongoza wandani na wabandani weshia. Wanu tsamba mrongozo Azali, sha pvanu mrongozo ze janibu izo zontsi pia. Niwambie uka hindri. Yandani, kulina Azali, nge lazimu ya maizi ukaya hasisi yentsi ngapvani. Haizamisa. Nge lazimu ya une haya, yaledjeze ntsi inu, randzi wakati yakaziziwa wahadja, wawaswili, ukaya manda he hisa, yake radhi yashile ezi, yarentsi le giri, hama ndilo yalitekeza juzi harumwa ye hutuba ya Ndzuwani, ya uka kapvatsi tournante. Hata inde yaonese haya ndo amba ukaya, one tournante inu ya Ndzuwani ndo wangazidja ndo wasale giri ilo, Azali ngweliwa nayi, pvanu, Azali wembe seka tsina ye civisme, mshindzi wa raisi ya lazimu yake nayo, yatawali yentsi ukaya, oshashi ndo mndru elewa e sharia, sha uka pvanu, e daula inu, daula ndzima, kapvatsi wa Ndzuwani, kapvatsi wa Mwali, kapvatsi wa Ngazidja, be ke tournante nge tourniyo harumwa ezisiwa izo. Pvanu shi sharia sha ntsu shontsi pia. Sha be uka ngandzo, muda maha mitsanu, eka i, omuda wo uhisa, ezi tourni. Welo Ngazidja leo yende Ndzuwani. Apvo ndrongo ndiyo, katsina ndo amba ukaya, yafanye séparatisme yo kasi, nyi wangazidja kamtsina ruhusa undjaze ndrongo zinu, asha, sho sharia sha ntsu shontsi pia. Be kwa kone tournante nge lazimu yende Ndzuwani. She sho sharia sha ntsu shontsi pia, ngasina ye fursa ya ushilazimisha shistehilwa. Epvo nge lazimu Azali yake radhi yadjiressaisisse, yakubali, yaledjeze ezi inu, nge ndingo. Hauka wakati yakaziziwa udja. Sha ngapvo fasulu ya pvili yonesa uka Azali harumwa ezi inu, hama namna nazonesa harumwa ye, ompango rakanuo wapvira. Azali pvanu yeka tsina uhadalifu harumwa ezi inu. Rizamba ngarido rizambe tsena. Pvanu randzi 2018, yafanye ze coup d'état constitutionnel zahe zila, katsina fursa ya udjo baki harumwa sheri shinu tsena. Ama hakantsi ha nvu zahe. Hakantsi ha nvu zahe, sha katsina fursa za kisharia zimruhusu yadje yabaki harumwa ye sheri shinu, harumwa le kazi linu. Ha hindri, ukaya, hafanya révision ya constitution. Yashindjiha harumwa fasulu za kisharia yatsuzistehi. E révision, hayihantsi harumwa mshindzi wambwao pouvoir exceptionnel, zahe article 12.3, zahe constitution ya 2001. Ikao imlazimisha yadunge procédure kadha na kadha na kadha, kadjazistehi ze procédure izo. Rimwambia sisi opposition, e makati yao. Ukaya hongo wariyo, kadjakiri. Hamba mimi mwaso inani ngamwendo, ene mna nandzao, nifanye zo nandzao. Coup d'état ya pvili, hafanya révision iyo. Kadjastehi mishindzi muhimu ikao yambwa uka yo kaidjubadiliwa. Na ndo mshindzi wahe autonomie des îles, haurwali ye namna kahandza. Izo coup d'état mbili yazifanya. Pvatsina ze forfaiture zindrwadji hama ndo mndru ariyo, ze fursa zahe majuge wahe Cour constitutionnelle yatsulazimu wabadiliwa, pvatsina radhi yahao, radhi ya moyo hao, zo zontsi pia zirwariya. Epvenge, pvanu ye katsina uhalalifu harumwa ezi inu. Sha izo nditsena, e constitution ya 2001, eka kasudunga izo ramba izo, e constitution ya 2001 nge mlazimishao, e mandat yahe ihise au mois de mai 2021, ili e tournante yende Ndzuwani. Marahaba fundi, marahaba, rari djinda ha ulemba pvi, shele wandru waridunga pvahayi, wadjowele wendo, karandisa harumwa ishiyo, washitowa, quelle transition entre la voyoucratie et la République. Yo nde thème ya ishiyo. Ama, ishiyo shinu ngiso djuzwani hunu Farantsa, e Komori, ngashiuziwao, harumwa zi librairie, kamdele Komori ngudjo djwa shihule, kawasa tamatamu, kadja zilwa, au, ha? Owe mndru mwendza makri halisi ngodjuo ka harumwa dictature. Kwadjadjuo ruhusu shiyo shirema we sirikali, au shi critiquer we sirikali, shihuziwa. Apvo fanya ndo pvanu se suala iyo ili nihonese ukaya. Hata imagazeti ya Komoro wayo. Kwadjasubuti waonese ukaya shiyo shinu shila warandzi. Le magazeti yambo yotsi ya sirikali. Kwadjasubuti, na washidjuwa, waelewa sho kirasmi, kwadjasubuti uzamba. Ani apvo nge nisao ke dictature wasuli daraja hadju, hata hapvasa inu mndru haushashi, gazeti ikao ngalisubutu livumbe opposition. Apvatsi ndiya lwatwani ba, isha ni magazeti yontsi piya windji wahayo, esa ya salimwe amri yahe dictature, apvo nge nisao shile tisu idziro shilo hamwe ntsi hatru, ijo ushahidi wasa tsena, marahaba pvanu se suala iyo ili nitowe ushahidi uwo. Marahaba. Narike clair, narike clair, utsaha ishiyo shinu pvo sharoha Farantsa, disons, ushipveha Moroni shauziwa, shizilo aéroport, hama bandu yahazo, hama ndeziyo za président wahe shama shinu shambwa hiti. Diwaza wadanda kapvya majournal yazilo aéroport. Ewe hupveha haongo sura ka ngapvo igozi shamvu, kashina ubula shinjiye. Ulauza hupveha. Kasina ndzani lauze nshipvehe, enamna wamba uyo, tsidjo tandwa djalini, ntsondza nitandwa djalini. Apvo ndjuwao, pvo roneze nyangu randzi, zitsingo utandwa djalini, fatsuze ze ndziro. Ka shinu shiwe kausi katsi honeso suku la raka ufanya mpango ula ka unu mzinga muhu, ka ngodjo tabisha zale. Mana pvanu, ze ndrongo zandzi harumwa isho shinu, zinu ndrongo ikao ngazidjo humla sizo aminifu wahe haku harumwa dunia, harumwa wandru ikao ndo washarikiana naye, harumwa ze ndzia za kidiplomasi, ze daula ikao ndo zafungatsana naye, ikao kwatsudjuwa zinu zidjiriyo harumwa entsi ndo nondo, hasibabu ne isho shinu ngwadjo helewa ze ndrongo zinu. Donc, fundi watru, ceci explique que wewe mwenye shiyo, watru we shiyo, ba, wanusa kwa la dara Farantsa kuna kawenda. Rangu we shiyo sha ngoro shipveha ba ngadjo uzilwa, ngadjo utwa mlo, ngadjo urengwa. Apvo wewe wandziye shiyo, anu bahi, usa wangariya ye liste ya hema wandru wa kisiasa wadja watawa. Oh, mimi déjà ngami en exil ila, anadjandzi he shiyo. Oh, ntsudjuwa ngedjo hisa ndina exil, sha tsinodjuwa nhambiya apvaha, ukaya, ngamdjo henda utsina henda, ngedjo hudja he situation ze circonstances, ngedjo mkina nende, hau iketsele, sha tsinodjuwa nimdjibu suala iyo apvasa. Ye muhimu ndo 21h30, en direct de Paris, ngasi pvwadzima na fundi Yusuf Bwana, weka ngudjibu masuala ya Ortega Live, mwishiya o mwando wa ho mpango ya ukaya, hafanya shiyo, weka isho isho, hashipara mzinga, weka ngudjo tabisha ezi Azali Assoumani, weka nguoneso ukaya, la voyoucratie et, ani quelle transition, ndzia hindrini, ndodjo koshinda rirohe harumwa voyoucratie, rende harumwa république stable, démocratique. Donc, voilà, onde thème ya ishiyo. Ama, ngamdemande uye départ ya Azali, weka o wasaya, walo kinyume nanyi, ngwamba ukaya, no Azali wavotewa kisharia, apvo nyi ngwamba ukaya, hata mwende harumwa zila voti zila zaka muhalalisha Azali, yapvo muhalalisha Azali, neze voti zinu. Ewewe kisharia, we mndru wa sharia, ngodjo rirumadje? Apvala tsika tsidjibu suala iyo harumwa mpango raka raufanya sha, iyo muhimu niredjeye hoka, iyo mongoni mwa ze sihu ne nkuu ya lazimu rizirumiye, risise pvontsi ezi inu kisharia. Mana, ngafikiri ukaya communauté internationale raha kwadja, awo, nyumeni pvandru wakodiriki uka kweli, yezi Azali kantsi harumwa mishindzi ya kibombo, upande wa kisharia, sha nge lazimu risintsi ndeno nondo, ili waelewe, ili Wakomori waelewe, wadjuwe uka ze mbwana wazifanyao, raha hondani, raha hunu pvondze, zinu mbwana za kihalali. Ndo ukaya, pvanu, e opposition, inu kedju halalisha voti, hau ya haramisha voti. Pvanu eshiko wako haramisha voti, hau halalisha voti, nde peuple, waka wao ndo walo ne e souveraineté nationale, wao ndo wenye souveraineté nationale. Zamba usiku ula mziredjeye. E souveraineté nationale inu hindri? Inu ndo ufwahaya wahe daula, waladhimu wakenu wa nkondeni wawendese, nde peuple comorien yontsi pia. E opposition reka wende harumwa voti. Reka kwadjenda. Iyo ketsu badili mbano ngo. Na ze voti zila mambo wandru wazende, eza handani kazidjafanyiwa, na reshelezani unono kapvadjaka voti, ze voti za présidentielle zambwa zika 2019, kapvadjaka voti. Ma observateurs, wandani, na wapvondze wontsi pia, wahakikisha uka kapvadjaka voti. Enge yapvo ketsu lazimu rambe pvaka voti. Sha be kwazikaya, e kisharia. Lila pinda la tsulo lo halalishiwa, reka wandru wende, reka wandru kwadjenda. Ebe namkelazi, inyi mavoka. Simpara no suku laka inyi mavoka du diable, mnuredjei leo ka. Inyi mavoka ikao ngamsoli kiri leo ka, opposition wende, apvo halalisha ze voti. Non, yo kayidjo kiri. Tsimonesa nuka, ye article 3 ya constitution ya 2001, ngeonesa ukaya ye souveraineté nationale, inu yahe peuple, sha inu tsi ya groupement ya wanadamu, itsoka wontsi pia, sha inu yahe peuple ho dzima wahayo. Wenge, nanga mngudjuwa utsena ukaya, ze dhamiri zahe opposition tsila mbango ndo harumwa ze voti zila, wala kadjaka hwenda ha twamaya uka ngapvo ndo pvake voti za halali, Sha wala rikahandza rende ili raone tartibu yaone communauté internationale, irisaidie, ili risundzuse Azali, ha urumia sharia katsinde shahe shila, wapvire voti zadjoka za kiwastwa, zadjostawi, ne iwone na tartibu ya msundzusa. Ama kadjakiri, makati ya uzengu za hezi kazindji, harishindi, sha harishindi bataille, sha pvala Général de Gaulle, raha kadjarishinda ela guerre. Ela guerre, tsi nde ridjo mshinda, na pvo tsi hale pvanu eka Mngu apvendze. Marahaba mendji ngapvo. Suala la uzisiwa ni Abdou El Warith Nabhan. Hamba ukaya, ce livre est lu et acheté par combien de personnes ici en France ? Wandru wangapvi ndo washisoma, ndo washihula, pvanu rizambao. Rangu wakati sharoha. Ndjashinda na pvima she hisabu sha wandru waho, kashinu ngashi, ngapvo wandru wa commandé directement, amwe site ya l'Harmattan, ngapvo wandru walo harumwa ze librairies za Farantsa, mana, wesa werwa ze, mana ze librairies zo, wesa werwa ze données zahasho, ngapvo wandru wa ulao Fnac, donc, ntsushinda udjua she hisabu isho, sha wandru waho raha. Wala ndja uzisa raha. Marahaba. Harumwa zao tsambi, zao tsini kwa ushahidi ukaya, e l'Harmattan wanambia uka ngashi commandé wao haku, nana wandru wendji ni wesha uka washi commandé, tale wenu tsiparisa ushahidi wandru wendji kao, ngwatsahao harumwa ze Facebook izo, e namna wadjo shiparisa, binga bunge la mori ben uka, e adresse ilo facile uka wandru washinde, washiparise nde hamwe site ya l'Harmattan, au Fnac, harumwa ze librairie. Hata ndru ngwadjo djua warenge telefoni yangu, wanipare, nitsahe ze tartibu za were yasho, handzi ya djoka, nyangu, inshallah. Ngapvo mndru pvanu yaka usiya telefoni yaho, tsimwambia bese en privé, ngodjo ivumbua ho public hau en privé, rimnike en privé. Ah, mnike en privé. Tayib, marahaba. Aredelea ne hadisi ya uhusu ye shiyo randzi, ngapvo mwananyasi Abdou, yoparwa riziki, ya ona belo mweli, mwenyesi telo mweli, haka hatiya commentaire, haonesa ukaya pvanu Azali, haka, il a été élu avant, ya ukaya yadja porté comme dictateur. Ngo djibu dje wewe, ha mupando wa, commentaire. Ewa, iza ndani, ngambushilo marahaba, écrivain wo, kawo écrivain mashuhuri, mwa ntsi yahatru, mongoni mwa wandru kangwandziyao hakuu, hari pvanu, haunishia e dunia, ukaona Komori nge nshiyo, na unishe wa Komori, wa mwezi ya nshiyo, zidjiriyo, tsena ye udjua ndrongo zindji hadisi. Écrivain woyi handziha waraka ikao, haka uswifu shiyo shinu ngamumshukuriyo hadisi, marahaba. Harudi haonesa mbapvi hanu ikao, ndo yatiya ushaka harumwa e mandzishi ya shiyo shinu ndo katsandziha, harumwa ye quatrième page de couverture, ukaya Azali havotewa dans les urnes. Na wizo tsi ndrabo. Itso kangu nidungo pvanu, ngula dhumbo rike rwafikiana uka, izo kweli Azali havotewa par la voie des urnes. Havotewa ndzia za kivoti, sha, za kivoti kawaida, sha, pvapviri kumbi zo sawozi, hata harumwa ishiyo ka, handu wando nono, harumwa ishiyo, ngiyo na mahala hwindji na onesa le kumbi la bihwa. Sha le kumbi lindi bihwa, ama rishindwa, uka e Cour constitutionnelle wa valide ze résultats za uaminifu za déclarewa ne CENI ya marehemu Djaza, na hamwe validation iyo, waono ukaya pvaka mashtaka mendji, yaka uthibitisho ka pvapviri widzi mwindji, Mohamed Ali Soilihi, candidat wahangu, hakika, hafufuliwa mahala hwindji. Epvenge le kumbi ilo, lela tsongeza, yambwa Azali hahundru. Sha, e Cour constitutionnelle, ikao likubali uka, ndo, ikao sha sharia, shakao valide ze voti izo, ri shisteli, rikubali. Candidat waye, Mohamed Ali Soilihi, hakubali. Ngapvidjoka wonde mfaume. Epvenge ka sisi kandodjoka wafaume zaidi ya mfaume. Kandodjoka plus royaliste que le roi. Epvenge lazima pvatsu rinyamilie ila ikao, position ikao ndo wandru wontsi pia warenga. Wontsi Mohamed Ali Soilihi ba, sha nde makandida wontsi pia. Na pvasi ridjua pia, uka pvapviri kumbi, tsena dziro halisi. Kumbi ikao lipangiwa, lihandisiwa, ni baadhwi za madhwamana wa sirikali waka watawali wakati uwo, minhum nde raisi yakayao, Ikililu Dhoinine, na wandru, waria, zi waria zahahe, watsanganya na Azali, wafanye zo wakandza wafanye. Epvenge, mwanama Abdelaziz Riziki mbese ngudjo shinda yelewe nuance iyo, uka pvanu ze voti zipviri, be kwa zipviri ha kumbi sha, ri reconnaisse, be kwa reconnaissance ikao rifanya, pvatsina uka rika udjibiwa, pvatsina uka rishindiha orohoni hatru. Voilà. Shukran. Ngamdjo redjei mbapvi harumwa ye shuwa, mana ngamtso redjei haraka mbapvi masuala yanu, ngamdjo redjei harumwa ye siasa. Masuala yalikana wo ne shuwa ya 2016. E namna pvika wandru wakaupara wandru wavoti Azali. Parce que, kandza ndjuwe, Ikililu hakana shuwa hindri, harumwa affaire ila. Ikililu yaka karibu nawe. Pvanu mimi tsudjuwa manda yapvo mimi. Pvanu hata Mamadou ikao nde dhwamana wahangu ikao, mi umstehi, mi Mi mwandza kisiasa, au Nurdin Burhan, katsono shaka zao mi tsodjo hamba. Fatsuze, mndru djina. Anu, namna zapvira ndo ngwadjuwao ukaya. Makati yala he deuxième tour, ngamwishiliao zadjiri ukaya. Baada Azali no wandru wahahe waonoka, emadji yao ndo ikomiyo. Ze ndrongoo ziwashindi, ziwatsoha. Waonana ne baadhwi za madhwamana he sirikali, madhwamana waho he sirikali, wafanya mpango, watia entre parenthèses, e sharia mshindzi shendesao, e sharia shendesao ze voti, watia mpango wahao, ari wa consensus, wa uruhusu Azali, ne she kundi shahahe, watunde ze voti. Wandru pvanu wakahandisa o mpango wa kifahalu, wakahangamiza ze voti zila, zende iho zatsuladhimu zende. Ushindzi wende iho watsuladhimu wende. Ndo pvanu yapvo. Izo tsi ndrongoo za lazimu. Hata mwiso mdjo mnisani mna détail mtiti kao, ngamdjo helewa. Riro hasisi ma partisans wa Mohamed Ali Soilihi. Dunga naye. Kina Ali Msaidie. Mwana Ali Msaidie kao, nge nambari wa pvili wahe sirikali ya leo. Kao nde yaka nambari wa pvili wahe candidat hatru juzi iyo. Ridunga na rende Ndzuwani. Harumwa e campagne yahe deuxième tour. Baada ihabili wa kirasmi ukaya ngarendao ranise campagne usiku uwo. Rende iho. E président wahe wakati uwo bwana Ikililou Dhoinine, ikao, e kirasmi, ani wa mweza pvenuha, ramba rikanda sinaye, hadjuwa msafara, ruwafikiana uka ngarendo msafara, sha rende iho e masihu, wadja telefoni rambilwa ukaya, ze voti zipvuha. Ze voti zipvulwa, ani, ili waruhusu watrendjele mpango ula. Ani, plutôt tsi nde ze voti nde mwandiso wahe campagne ya deuxième tour. Pvatsina ukata wala Mohamed Ali Soilihi na wa Msaidie wao, wala washawiri. Wakati zisa zapvira, wakati wendza wambilwa, wamba tsi djau bo rais, rais hamba sha, influence hoha. Zisiza yao, riredjei Moroni, matsaifu, karidja djuwa rabwe campagne, Ndzuwani, riredjei Moroni, matsaifu, djaru hunu, eza pvira zisa zipviri ndizo, wesa we hantsi ikao watia, wala ma mercenaires, wa Azali, harumwa she ikao isho, ondo wakodja, wabihe le kumbi la kaubihwa, au Palais du Peuple, entsu ila ze voti zapvira, zinde hata e chef d'état-major, nukwe kao zo ikambwa harumwa e dunia, yadjivumbihe, harumwa ze bureau za kivoti, zakao centraliser ze résultats iho Palais du Peuple, ya amrishe ukaya, na mtowe ze résultats, e namna ikao, ndo zakao favoriser Azali, zidhulumu Mohamed Ali Soilihi. E namna ze ndrongoo zapvira. Pvenge, apvo lazima rambe ukaya, e rais wahe daula, haka complice, haka na funvu harumwa ena mpango wa kupvira. Haka yende rais wahangu, nikubali uka ngena ndrongoo ndjema zindji yafanya tsena, sha o pvanu yapvo, ndo pvanu ya pvamwaha, pvakaudja pvangamize ntsi, hata riwaswili le dindi kahundura ntsi pia ya sisi wa leo. Voilà, donc, apvo leo rawaswili pvanu Ikililou Dhoinine hatanga. Sa uzamba tsi zeleza. Tsikauzisa, hasaidia, hautsatsaye Azali Assoumani badala ya Mamadou, wewe, yamba de ambeha, hau nde yabehwa ne parti hanyu. Sha pvanu, mi ntsurongoa Shingereza, ngwelewa. Tayib, ngwelewa. Marhaba, wa Komori wazingare ndo. Wa Komori waelewao, wandru wendza akili wa Komori, ngamwamini, marhaba. Ngwelewa. Ngapvo raia tso yamba papa djo, hamba nuse suala linu. Est-ce que Azali, qui est le voyou ou bien ces pseudo-juristes qui l'ont soutenu ? Suala handani. Que pense-t-il de notre armée ? Au lieu de lui adresser une lettre, ne serait-il mieux de rappeler que leur rôle n'est pas de soutenir un tyran ? Voilà, masuala mayili ya mwananyasi papa djo. Udjibu dje ? Le rôle n'est pas de Ngoni suka suala handani, e Azali nde voyou, au nde wandru wa sharia wamsoutenir, watsomrappeler à l'ordre. Ontsi ? Suala ya pvili. Naam. Pvanu msheshele. Msheshele wa Emili Azali. Ewa, msheshele. Wontsi pia wapanga i système, ikao ndo ripara o voyoucratie. Ama harumwa i système ngapvo e chef. Ngapvo no wandru wamzingiza ye. Na sampanga wahahe. Wontsi pia ngwa participer harumwa i système ya ki voyoucratie. Système ya kisiasa inu ikao ndo irumwa entsi yatru leo. Ngwa participer. E zapvili, e majuriste wanu, papa djo yavumbwa yapvo, papa djo ngapvo, exactement, mulaulio, beka kudja tsawo mulaulio, sha mulaulio. Niambio ka zongo zidjuwa ndo, sha fanya ndo kwa usesu ala ili wa Komori waelewe, kaya pvanu, entsi yatru ngiyo harumwa hali ndziro, pvanu Maria Maho mwando, ukaya, e majuriste wanu ndo wandru watsengo zindji ya ikao, wazinikwa Azali yapvira. Entsi yo, izo zakopvira, izo zahe, shekao, shahantsiwa isho, Wo majuriste ndo wakaupanga wo mkataba mkoro wo, wa pishi Azali. Wo majuriste, wanu juzi, ndini, référendum, ndini, révision constitutionnelle yafanyishiha 2018. Wo majuriste ndo wakaupanga ze ntsavu izo, wampishe, kata ntsavu, wamnike, yarumia. Hakawaamrisha wawo wafanye namna wakaona. Pvanu e Cour constitutionnelle waboha ze prérogatives zahawo, waboha ze pouvoirs zahawo, ze compétences zahawo, isho ikamba. Uka iyo institution de la République, institution constitutionnelle, iyo kaidjuboha ze pouvoirs zahawo ibeshewa ikao indru djina. Pvatsina uka pvapviri mbadiliho he constitution, mpaka pvapviri révision hau réforme au Congrès, kazidjapvira. Pvapviri référendum plutôt hau réforme au Congrès kazidjapvira. Ne wandru wawo wahala imandza, ani, wandru wa Cour suprême wale imandza ndizo wabweshe haraka, ha dharuba, ha furaha, ze hutuba mwizo, wamba zo zahawo, wazenge ngwazendesa hata leo. Donc, awo mwandzo nonese ukaya pvanu, donc, samahani, pvanu mare maho mwando wa mwentsi hatru ka pvanu ima, wala ramba majuriste. Voilà, wewe juriste, ngo komeo majuriste, hama ndawe, tsikandza nelewe, bapvo shiyo wasomo dingoni, au ngwadjuwa izo wambao, sha ngwaro dingoni ye ilmu yahawo, wafanye msadjadja, uliho ndawe, we juriste hama ndawo. Mimi ntsu amini ukaya kwatsu djuwa ezi wafanyao. Ok. Ngamtuhumu ka ngwadjuwa ezi wafanyao. Sha ngasi harumwa ntsi ya kumbi, harumwa ntsi ya upvamo, harumwa ntsi ikao haina mndru ngutsaho ele sutu lahe litsiparo vurwa. Ko kwadjutowa fidiya mba wakati yahawo, au mali zahawo, au sha wo muhimu ngwatsuanza wakaya mwezi, wado parisa le sutu lahawo, wenda mwendo wa hila. Wenge ngwao tayari wahuze o watwani wahawo, ngwao tayari wahuze conscience yahawo, wahuze o aminifu wahawo, ne wabaki harumwa ze pouvoir zahawo, wafikiri uka izo ndezi watsongezao, watsuriya ufanya zikambo hama nda izo, ufanya ndrongoo zitsorendwa hama nda izo. Wenge yamfikiri uka ngwadjuwa ezi wafanyao, o windji wahawo. Marahaba mendji, ngaridjo endelea no mpango watru, waangalizi watukufu wa Ortega Live. Saa 3 na dakika 45, hunu Paris, ngasi pvwadzima na Yusuf Bwana, weka we juriste, wadja wandzia shiyo, tsi yale pvanu rishivumbua ho mwandoni mwa mpango. Suala la saya, tsi yale pvanu isirikali ya Colonel Azali Assoumani, ngwazunguliya harumwa imidji, mabavu, weonesa fikira ya ubuwa mihono hazi, wandzwa, djande projet, we raiya waki, dhwamana wa kisiasa, e fikira inu ngwe irehemu, ngwe wono dje fikira inu. Pvanu, eza televizio neso zilo dingoni. Azali woyi, eka kantsi, raila manda he haleila, rainu ya juzi, yandisa, ainu ya maha mitsanu ya mwiso inu. Ze ndrongoo yakozifanya handani, e bismillah yahahe, yetwandiso twandru hazini. Ntsudjuwa inu hadisi ndini ya Azali. Na mweshelee ndo uka mwandoni yahe sirikali inu. Wakati wo Fahmi Said Ibrahim ndo yaka ministre de la Justice et de la Fonction publique. Harenge arrêté bila shaka hontsini mweze amri za Azali. Yatowa ma fonctionnaires wendji na ma contractuels wendji. Ha sibabu, iyo nde sababu kirasmi wahamba, hari wala warengwa nezi ya Ikililu na Mamadu, mwisoni hula wenge ngwawatowao. Sha wadi wazi ukaya, pvanu harumwa e République, pvahindru shamba ho continuité de l'État, pvanu wandru wao warengwa ha ndzia za sharia. Wandru wao warengwa ha ndzia za sharia. Apvo e daula, yo lazimu i assume. Uka pvanu e daula, nkapvadjaka daula ya Mamadu na daula ya Ikililu na Mamadu, djana na daula ya Azali leo, inu daula yaho wa Komori. Ikao ikantsi yapvo. Lazima ndo continuer, continuité de l'État. Besha zongo kizo, lazima ndo continuer. Kapvatsi exception, kanu zinu zika na inga, ngarekebeshao. Pvanu kudja, wayi wanishana kudja nibula na timizi kaya, pvanu wandru wao warengwa ha ndzia za sharia. Pvanu bekwa, ngeuni hauka pvaka udziro mathalani wa kimali, ya wa kiekonomi, waruhusu warenge ze dhwamana izo, sha pvanu wandru wao warengwa ha ndzia za sharia. Apvo kangwa tolwa, nge lazima tolwa ha sharia. Na kwadja tolwa ha sharia. Pvanu, wandru warengwa harumwa statut ya fonction publique, kwatsudjo tolwa djao. Bahari waziri, tsudjo ambe kheri inshallah, ya signé kartasi ambe tsiwatowa. Hawe raisi ambe tsiwatowa. Izo zo twalilwa randzi kisharia randzi. Ama waono ukaya ngwafufuliyao wa Komori, baada wa Komori, wosi wandru wasubuti, wosi wandru udai ze haki zao. Udai ze haki zao, sazila, sha ikula zimu za French, kazile mahakama. Sha iwa Komori tsena, saibwao, iwa djile mahakama, dje, wakati ka we majuji wao tsena, ngwao harumwa ila, zila amri zahe raisi wahe daula. Harumwa ze amri za masiho inani. Wenge yapvo mbono kaya, pvatsukorumilwa, unu mpango rakofumba unu, wahe dictature, wanu kaka pvatsi mdru djuwa mba tsidja, wafanye zo wandzao. Wenge, inu nde ndrongoo handani ya Azali yakohifanya, utowa wandru hazini, hata ila hazi handani yahe ila. Na mwangalie zidjiriwa pvaha Comores Telecom. Ne ze société za daula zindrwadje. Haina wakati ngwatsi ngotowa wandru pvatsina stehi hata mba procédure, hau mba sharia tsoka yontsi pia. Ani hama Azali yo mdjiviwa, ya dore nda ndru nayi, bese yo nde fasiri ya huma yezi wo itswani hayi. Kapvanu nga wandru ma complexé, nafikiri nge pvo hari, kawu hantsu kai kamdungu urumo yezi nde kamdungu rendo nayi. Eka kufanya ndrongo eka tsi ndiyo, ya minye zalekeziwa, eka hauno madji ya lo mara hafu yafanya ya mainya mbambana. Ende ya tenkudi, hama nde le djimbo la Ladil Komori la mba ukaya. Madji mema lo isimani, nyambamba ngwandzo ya minye. Ani Azali, ya mainya mbamba mbapvi upande uwo. Ani mambo le kisiasa, eka hatawala, lazima adje aminye hena, ndrongo eka unge ndo kiwasto harumwa yentsi. Ya danganye ze institution, ya danganye ze lapitali, ya danganye, haina ndrongo itsoka yontsi pia. Ya rwariye ze mila. Leo ngamumona ngu pvo Djuba. Ndapvo ngudjo kaze mila zatru hula, ngari zisite hiyo. Mshondje kadjuva Djuba mathalan. Ani, sha namna utsondza unese uka ngu, ngutomo manani ze mila zinu, nguzirwariyo, unese ukaya, yende raisi ya tawala ufanye zwandzao, ili ya shogowe wala wandru wahe notabilité, ndapvo ngapvo baadhwi yahawo maskini, kamozoni wo, wende wakubali ya wahadao, ya warumia, sha Mngu ngudjo waswamihi, ndapvo, hakantsi ha urwariya ze, esheo ne, ze mila zahe ntsi yahatru, ikao zo nde zendesao, ula, ila société yahatru leo. Naam. Shukran. Raha ridjendeleya, suala dzima la raia tsena, quelle est la réalisation concrète de votre gouvernement? Beshele ya ndrongo ntrini, le sirikali yaho, lo hitswani, udjwambiwa Komori leo, mana ngore mono ndrongoo, uliho nde mwananyasi Ibrahim Mohamed, e sirikali ya Azali, ema ndrongo ya beshele ya, udjwambiwa Komori, e sirikali mwakani yo pvanu hindri. Tsi, bese ngatso pvitsema swe pvanu na be ndrongo zindji pvanu. So, nikambili ndaru, ye, li mwananyasi we yadja uka makini. Pvanu, amwe domaine yahe ze pare. Ze pare zifanyiwa apvasa inu zitimiziwao, zila pare ikao ze programme zifinansewa, raili ye sirikali ila ikayao, sirikali yatru ila. La Ndzuwani la Ngazidja. Una zipvandre washashi bese watiti wa pare djo ka sirikali inu wa Tanzania. Hata ngapvo ushahidi ukaye, e secrétaire général wahe du gouvernement, pvadja barnamaji ya pare yakandza itrilwa Ndzuwani, hakandza ye ibadili. Hazilwa basha, inu ihisa hale. Ika ufinansewa ni zinu ntsi za kiarabu zinu. Bismillah, les fonds saoudiens. Mbe zinu zisa hale. Zitrilwa mhono zisa hale, pvanu inu, engozo yaka pvanu zinu problème technique basi. Ipare, mathalani yala, bahani enda tadimani ila. Ile finansewa hale, hata wazungu wakula dhimwadji wetendzi yani, rinogwire msangaju ya dimani, Colonel Azali wakaya pvo. Rika bandani, baadhwi yatru wakaula maile ndaona. Soke opposition shakaya pvo. Entswabili, wadjarengeza, subuta jambare pare nde atia. Hai, na wauja wende wikaza bwila saya, udingoni mwa Mamadu na Nurdin Buhani wakati kaulo, raka ukaza libwela sailo. Ani, ne mana ambo ka wanu wandru ikao kwatsona haya. Ze pare ikao ndo zitrilwa apvasa inu za ha haya izo. Izo pia zifinansewa makati yala. Epvi ngamwandzo nonese ukaya, upande uwo, kwana usubutu wambe tsidja. Na djo upande mdru adjina, mathalan, umambani towe mithali. Na djo upande wahe, wo mtriyo ordre harumwa, ehezi yahe. Redjee mbapvi dingoni ba, oshetwa shungu harumwa udo. Redjee mbapvi dingoni kwezi, redjee mbapvi dingoni idu cadre hendo. Voilà, merci. Dawa. Marahaba. Na redjee mbapvi harumwa gouvernance financière yahe ntsi yahatru. Ngamdjuo ukaya entsi yahatru ila ika ifungwa harumwa makungumanyo mendji ya kimali ya pvondze. Ulaona neze juhudi za Mohamed Ali Soilihi, harumwa wizara yahe finances. Pvadja pvafanyishiha réforme zindji, za ruhusu pvandji ya uadilifu, pvandji ya transparence, pvandji ya harumwa ye passation yeze marché, harumwa ye namna ya ucontrôler ze mali za daula, za ki impôt, za ki douane, et cetera. Pvadja ye fasulu yahe guichet unique, ikao zidisho uadilifu, zitsongeza, pvaparihani ha mpango sa ule uparao IPPT kanyu ishia, oui, uruhusu riswamilwa harumwa zaidi ya mafunvu mengo mfukare harumwa djana yahe deni ya Komori ya pvondze. Iyo ndrongoo nkuu hakuu, yende yatsongeza pvahe sirikali ya Komori, iundro mndru hawapvamba hindru, wadja warenge wakaza mafunvu wanyisa, watuma pvoshoni. Nde réforme iyo. Ewa, narangaliye mbapvi, zinu mali zahe nationalité économique zambwa zikao uswarifu lwa namna tsu lazimu. Mohamed Ali Soilihi, yaka udja rite transparence, ze mali izo zike na traçabilité ho Banque Centrale ya Komori. Na pvo mndru warengwa watrilwa ndani ambwari ngufungwa ha sababu nde suala ya nationalité économique. Epvenge, iyo ndo pvanda he gouvernance financière. Na mwangaliye ze institutions za mettre en place ili zite uadilifu. Zonesao nia ndjema, yakana sirikali ila. Ya ukaya, we hantsi commission anti-corruption. Ikao itsaha randzi zamani. Ni makungumanyo ya kimali ya ulemengu, ili iruhusu entsi yahatru ikena sura nda hafu pvondze, idjwe ipatsiwa. E commission anti-corruption iyo yahantsiwa yapvo. Karidjamba uka ika hwenda ndo. Sha pvanu ika nyumba ngiyo na nkudi. Hapvo ngapvo pvanu pvawe, handu kwatsudjo mwa isisa pvontsi pia. Tsi bahi wandru waka kwa hantsi e badala yayo. Azali hadja isisi pvontsi. Atsina isisi pvontsi no, ha namna irisawa. Oka iyo yahantsiwa ha loi. Ani sharia shavotwa ne madéputé. Hasubutu hadja isisi ha décret yahahe. Izo ikambwa harumwa sharia. Iyo yonesa haya wa Komoro, lazima izo yonese haya wa Komoro usoni mwe dunia. Wandru ikao ndo wa représenter ulemengu iho wa unanu wa mada izo. Wasi ngondo kasi wandru wa nkoda, sisi daula ya nkodadziwa. Sisi daula ya mnyandro vi, ila abo république bananière, kama ndo fasiri shikomoro. Ani, asubutu azifanya namna iyo. Epvi nge ngamwonao mbapvi, ukaya iyo niya ya ukaya rikandza, bake wadilifu. Watsu hantsi ika wa mada izo. Sha tsi bahi, pvabulwa Chambre des comptes, harumwa Cour suprême, ye hantsi yo makati yao tsena. E chambre iyo, yo ndi ruhusu leo wandru wao nao, nyiwidzi zindji zipvirao. Wamishiyao hena wakati ngatsu wamblo ke chambre iyo, équivalent he Cour des comptes, ngamba ukaya, ba swarifu mali, yandru kwatsudjua trace heze mali izo. Kapvatsi pièce comptable. Ngapvo 60 milliards za ladhimu ziswarifulwa e poro ya Mtsamdu ya Ndzuwani, yandru kwatsudjua trace heze mali izo. Ngapvo 500 millions za mali mathalani, zatolwa no wandru ikao ndo wafungwa wa ulao zifungo zahao. On libération conditionnelle, ze mali izo, zangamia. Izo pia zi, mana rizidjuwa ze ndrongoo izo pia leo, les institutions izo pvo zihantsiwa. Maudu kanga pvadjuko ka mahakama ya hondro wao pia, mana ngadjuka, inshallah. Sha wandru ngwadjuko simbishia, oharumwa ze hazi zafanywa na ze institutions izo, apvo wandru ngwaonao hama iyo tsi ndrongoo nkuu, iyo ndrongoo nkuu harumwa daula. Okezo nde za, nde sa usoni ze daula za kilemengu zinu, za développer hazinu. Ze institutions zote ndo zihantsiwa randzi. Ani, nde mikontsi ikao ngeruhusu wandru warahatse ula mwendo wa kiwasta wa kidaula. Izo zihantsiwa makati yao. Na ndrongoo zindji na zindji. Marahaba, marahaba mendji, ritoshe handa rendele harumwa mpango. Suala ila huwa risu ijibu kudja itimizi, ze fikira zangu izo dja harumwa omhontsi, mikontsi harumwa midji, mabavu, Azali Assoumani sirikali yahe, haubuwa, wasandro wabali ze projet za hazi yondro wadje. Ngofikiri fikira ndjema hau fikira dje? Mi ngamtuhumu ukaya ula uhadazi. Ula uhadazi ukaya maha mitsanu yapvira, yalo djumo soto wandru hazini, hata leo nge djumo soto wandru hazini. Si, amzitundo ne zidunga. Lelo dja pvasa djala Mbukari, adunge na belu no wandru wayo, walo zungulo midjini we pishwa maele, wende wahila no amba, ngadjoko créer 200 000 emplois. Bese bala dja, mwali hisabu sha hadjwe namna iyo. Ala kulli hali, enga mtsingo towa, wararu walo Comores Telecom, no wapvunguze mishahara hawo. Na ezi entreprise za daula zindrwadji, halafu kenga mwandzo kenga mdikwa tsandu hazini harumwa, omwaha mdzima wabakisha unu. Sha pvanu ngwahentsu kari ngwadjuko baki pvanu hata 2024. Ewe ne mana wandzo wafanye programme iyo ili wahadaye Wakomoro. Na Wakomoro wanu kwano hadaliha, Wakomoro walemewa nezi Azali, kwano kiri wahadalwa. Esa wahadalwa wakati mwindji, watubu mbese leo, hizo Azali kandru yafanyao, weshelao nizo yafanya, hata mfikiri uka mbese, owendji wesa, ngwao harumwa madjitso yenda mno. Epvi nge mfikiri ukaya, izo ndrabo ikao zifungwa na mahundzi, za heze emplois za mndru zidje zikrelwa, wahari pvanu, izo nde ze ndrabo za Azali yakazonese ntsu ila ngamwesheleao, ntsu ila ende afanye mafoto yahe ze dari za Dubai, yarenge mafoto yahe ze dari za Dubai, yadja ndo zungula hula kata he campagne, yamba re Komori, harumwa miha mitsanu ngedjo ke namna ila. Na mndru onese pvanu yawaha kurabwe bahi yadjake ze dari. Hadjo mweza kaya. Minhum nde lapitali symbolique, amwe tarehi yahe ntsi yahatru, ya El Maarouf. Nge wahwao. Mwone mbali. Wamba ngudjo waya, djange kusodjo mwona, wamba la kudja waya. Nge wimbi kao, ye udjo wamba ndrabo zindji, wakati mwone sane tswila, mpango ule, ukamwe ngono mweze tswila zaye, uhadazi na ndrabo na fitina, ili yatsavuse wanantsi sha mfikiri ukaya, Ngatso, harimwa mada iyo, djo rambiye mbapvi namna ya Azali, sha narende hamwe masuala, ikao ndo rakara yapange, naredjeyi mbapvi harimwa wo mtsaho Azali yese pvontsi, miongoni mwanyu wandru mlo kinyume naye, mi usa ka ye communauté internationale wa intervenir, baru warenge karari. Est-ce que, yapvo iyo ketsu ndjia harimwa sous forme ya coup d'État? Yapvo mbese, udjo djambo ka coup d'État, eka, majeshi wafanya, igozi shamvu sha tsusimbisha sharia, warenge ezi. Sha pvanu, wandzo relewe coup d'État fasira wende. Fasira coup d'État ndo uka, wanu, shini kundi sha wanu, reka sha kijeshi, reka tsi sha kijeshi, wadja wausa yezi, kawe kantsi pvala, harumwa ze dasturi, neze kawaida za kisharia. Sha pvanu yezi hama nda inu ikao, kedja kantsi harumwa ze dasturi izo, sha okinyume irwari ye sharia, irwari ya république, wani kobidi ye, wafanye opération de maintien de l'ordre. Ukaba ni ya lazimu pvanu. Lazimu le jeshi wende watie ordre, wasundzuse wala wandru kandru wa sharia. Warengeze dhwamana ili watie, ani waredjeze e république, waredjeze e mipango ya kisharia yahe daula. Iyo ndo wakati radjwambe armée inu armée républicaine. Sha pvanu ngarishangao, ka daula, ayi jeshi kao, wakati kao ndo walapviswe amini mndru yake jeshi, ngulapvo amini uka, ngamdjo nistehi ye sharia. Kabla uka mdjo stehi wandru, ngamdjo stehi sharia. Wala wandru udjo wastehi wala, walo nezi dhwamana, walo mazefa haho, wala ngo wastehi hasibabu ndo yakaya, wahantsi wane sharia, wo ngwastehi ye sharia ba. Sha pvanu inu hama ndo Usilamu, Mtrume swalla sallam harambiya ukaya, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Si Mwenyezi Mungu nde hamba iyo mwe Qur'an. Na mtwii walo neze amri zahanyu wa mrumao ni sha ndeka ngwastehiyo ze amri za Mwenyezi Mungu na Mtrume. Ewa. Pvike, nyinyi majeshi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Nyinyi majeshi, mdje yapvo mdje mlazimishe mastehi ya sharia. Mdje mwonoke sharia, shisa shirwalilwa pia, e république isi swa pvontsi. Na nyi mwamba nyi armée ya république. Yapvo ala kulli hali ngamkubaliyo. Mbaki ndizo, ndo amrishiwa ni mndru mdzima, yafanye hama nyinyi jeshi lahahe, la kinafsi lahahe, na nyi jeshi la daula, jeshi la république. Epvanu nganyi tayari maudu eke bwana uwo hasunzusiwa. Msunzusiwa nda nyina ye. Izo suala lazimu rifikiri. Hawe majeshi wefikiri. Hauka, eka ngamdumshiwa Azali, apvo ngamdjo dunga na Azali wende zahe. Au pvo namsunzusa Azali, mredjeze sharia. Kadjamba mredjeze mndru kadha, mredjeze sharia. Shistehilo. Ewa, ati waparo mipango wasunzusi Azali, wewe kudjuwa para, le jeshi. Wafanya mamali. Ngo rehemu za djiri Mali. Ngozirehemu. Iza djiri Mali zila tsi sawa na izo ni zidjiri Komoro. Uka Mali ye sirikali ya hula, ila ihantsiwa kisharia. Ika udunga ze mila za kisharia. Baikwa wakafanya zitrendwa zasongeza ile légitimité morale yahawo. Ya tsukaya, zasongeza e population ya Mali wahausiu. Yo yudjoka sababu bafanya soulèvement populaire, yukiri, sha mwambo ka le jeshi wawo ikawa intervenir harumwa sirikali ikawa ikantsi he mipango ya kisharia, yapvo, yo fana na coup d'État. Ama e coup d'État, yo ulawe sura ya coup d'État, eka isoutenir wa ne peuple. Ngarionao ka Mali, e peuple wa soutenir coup d'État, kadjamba ketsi coup d'État, sha yo coup d'État yahalalishiwa ne légitimité populaire. Na hunu Komori, hunu e sirikali yakantsi hunu, tsi hwambiyo ka hunu ikantsi ya igozi shangu, hauka randzi 2018, kaitsina mshindzi wa kisharia ikao ngwasimbishiao harumwa mshindzi wa kantsi. Warwari ya mishindzi ya kidaula. Wafanya coup d'État mbili constitutionnel. Batsina ze forfaiture zindrwadji wazifanya, wasiya wakantsi. Ngwende sawa izo wandzao. Na mtsoangalia mbapvi. Uka inu tsi daula ya sharia, bo mana ma Ortega. Na leso ndolo harumwa ntsi, lona mezi mine, utahonda mitsanu, e sirikali itsiyo, bankapvatsi sirikali. Haka Azali hantsi ka yewa yetosha. Wanu zira habo yimwa swi nani. Sha wandru wadunga wao madjulungwe, wani wandru ka kwatsona namba mndani. Ewa, madjulungwe. Wandru kwatsona namba mndani. Endi, na mwone mbapvi ka, ibizara izi habari za pvondze. Ketsina mndru ngasina mezi mbili. Iyo yo kizila pvamwe dunia leo, ya 21e siècle. Ishe trende dziro. Intsambe inu yezi ya kifavalu, inu yezi ya kifayu, inu yezi ya kifisidifu. Pvenge, ngamdjo swamihi ka, ngamdjo makalima madziro namna iyo sha pvanu, ika mndru ngoro mpira nda ina joueur brutal hama Azali, ilazimu mndru amrumile lugha yadjo helewa. Ilazimu arumile lugha ikao yadjo helewa. Ka pvanu rambu ke message ya ndani ripvewa mwe eshiyo shinu, luka ngaritsaho ri mtafadhwali ya kiradi. Ya vureze nkasi. Yadjitowe harumwa yezi. Ba Wakomori walemewa, walemewa ha ndzaya, walemewa he twauni, walemewa heze mbwade, walemewa ho mavutama, sha hususwan ezi yahahe, yo nyi fisidifu, ka nge rohitswa, nge funga wandru pvatsina sababu, pvatsina sharia, sha ba mndru hamba izo fikira mndru alo nizo. Ezi yahahe, nge posheo, Azali na ilewo kaya, inu tsi bure ka leo, katswenda msirini wandru wabaki msirini ka hadja. Ika inde bangwe na wandru ngwatshawao. Inu kedja produire. Kaya raisi ngwendo mbapvanu, amune so juzi tsifani mwana mshe hangu kwambani. Nguna mrehemu. Haka hende madziho, hakandza hende madziho ni kadja subuti henda hende pvo masihu. Ili pvatsike mndru djo mwona, ya bwandai. Yo pia, hesa hele waka Wakomori wesa kwatsu msupporter, kwatsu mstahimilia. Ngezi nu, ndugu piso giri la ezi hama ndiyo mndru yarende. Mana tsu shenkeza, wandru watukufu wahe dunia, ikao wandru washenkeza hindri. Ikao, wofanya zila, tasi zandzi ya mwishiyo, mba yangu ya dona do mwisha yamba. Yamba ukaya, shahula ndisho mndru yashila nsira ili na tamu. Mana tsofanya namna yendo yashenkeza wandru mada wao. Mndru dja Nelson Mandela, ikao haka héros national, Afrique du Sud. ikao haka ustehilwa, haka handziwa, ezi ya hika ndjema, ezi ya umakini, ya amani, ya utsanganyi wanadamu, rowa, rema blanc, rema noir, wontsi pia kodjira tu harumwa ezi yahe. Yafanya maendeleo ikao yaka udjibizo ema Sud-Africains, wontsi pia hata ulemengu waka udjibwa nezi yo. Ne hatsofanya maha mine au mitsanu adjivuru amba, pvanu pvaha wakati weko mndru bakisha ho ngomani wakati mndru udjivura. Pvanu bo Azali huona ukaya ngapvo harumwa ezi ikao, isayi, wontsi pia wahamo, wa urabiha. Ha? Ingo bakisha na ezi ya mada yo, udje unde faida hindri. Ntwila ezi yaho ya handanila. Hurwa uho roha ho, daho nila Beit Salam. Ikutsuriya utsudjo roha iho harumwa janaza. Hau yene djo hudjibia. Tsiambilwa hadisi pvandjuzi pvanu ka pvanu ngapvo wandru watuhumu kari pvanu ngu hontsi kare kabakisha pvala djaro la jukumu. Hari yapvo ngudjo swamihilwa ni Mnyezi Mungu. Sha mndru swamihilwa, sha nde eka mndru haka harumwa ndziya ya haki. Eka uka wana mbwana ya haki, sha kunu ka harumwa mbwana ya udhulumu wa Komori. Udjo utolwa ha nvu be kwa hulwa ya, ndo amba kara ngudjo kuswamihilwa. Asha, apvo e bali ndziro ngilo iho. Kwangaliya wapveze watubu randza pvasa. Pvanu Mnyezi Mungu hamba yo swamihi madhambi pia. Eka mndru wawahiha, hadjinika wakati atubia, wapveze watubu pvanu, na weta uba iyo nde eka ukubali uledjeze pouvoir inu. Uhifadhwi roho yaho, uhifadhwi wandru zaho. Mana pvanu Komori ngwaono usiu, si wahi ndjume si karandza, zihaki zirarilwa, hau mndru yaulwa bure, hau yafungwa bure. Sha ono Komori ngwaono usiu, hezi adhabu zifanyao. Ngapvadjo fanywa nunge tsoni zo, ngazo zidjuwe. Leo ndo aho. Naam. Shukran. Marahaba, ngapvo mwananyasi Swadruddin Amada hamba longue vie à mon président Azali Assoumani, ya tabiyo na tabiye, si t'as pas voté, c'est ton problème, monsieur. Alors, vous répondez quoi ? Ye, swala mada, ye swala kula zimu hata uyitekeleze ya. Ye mndru, ashe, yamba akasimo, kena ukirusomeza o warema, ono wadjibu wa renso, hata warema ona, hata warema ona wavumbula. Sha iyo swala mada yo ngitu kamba nogeri. Kutsuambuka, kudja voti, kangu tabiyo tabiha. Yo ngandzo nambe. Ani jawabu nadjo towa wa hindri bo mana. Kangu tabiyo tabiha. Kudja busa suala. Sikafikiri kama ndo soma suala. D'accord, awa, voilà. Ndio débat. Ngarendelea ngapvo tsoyi ya ruzisa wadjau, rani djaredjea hamwe liste masuala ya hangu, amwandzo nike muzise ukaya, Monsieur Ortega, e sharia sha Komori shi ngedjo kiri maudu wandru wa hukumu wanu Cour suprême. Ngedjo kiri. Mimi namna ni kiasio harumwa uwezo wa hangu ndo ukaya, ika pvafanyika mbadiliho pvanu. Riziki, tamkana mo keisa. Naam, endelea. Ika pvafanyika mbadiliho pvanu, kunatsoka uhusu Azali ne sirikali ya ibayi. Ngilazimu ufanyishihe harumwa ema funvu pia mahuu ya kidaula ya, yani institutionnel. Hauka, tsimwambiani pvanu kama ne système ya voyoucratie, inu kedja bakisha Beit Salam basi. Sha pvanu ngiyo Beit Salam, ngiyo harumwa ze wizara, ngiyo harumwa ze institutions nkuu za kisharia, na zindrwadji. Nge, pvanu ngandzo pvafanyihe nettoyage. Ngilazimu rinettoyer ze nkudi pia, wenge apvo ngilazimu wandru wao waparane mpango, wahukumulwa, hizo idjo kawafanya, pvanu juge idjo hukumulwa. Pvanu juge idjo hukumulwa. Idjo sundzusiwa, mbazo mana zahe. Na pvanu wema juge wa Komori wahentsu kakwa idjo sundzusiwa, nde mana wafanya izo wandzao. Shukran. Marahaba, ngapvo mwananyasi tsoyi, suala dzima, kabla uredjee ba, hama suala ngapvo mayili, ngapvo malemba pvi, vous êtes un homme responsable, Shiliandro, vous êtes un homme responsable politique qui voulait être candidat malgré le rejet par la Cour suprême. Est-ce que le parti UPDC, dont son statut, il n'y a pas de moyens juridiques national et international pour défendre votre chef, Mohamed Ali Soilihi ? Suala handani. Tsoka hwelewa zambwa. Vous avez gouverné, et Mamadou a été un homme central. Toujours un homme central, pour le gouvernement. Pourquoi vous ne sortez pas de documents officiels pour prouver l'innocence ? Masuala mayili ya mwananyasi, mtangazaji Ben Abdou Hamidou Laswa, directeur de Marseille. Pvanu, umndru ulo Marseille, ulo Farantsa ngwelewa, namna heze kawaida za kisharia uka pvanu, hauma république uka pvanu eka dawa, reka yo ya msinadi, reka tsi ya msinadi, isa ngiyo mihononi yahe mahakimu. Yawo, yo rantsi ze mahakimu. Bayi kwa ngasi harumwa ntsi ya ufisidifu na dictature, sha ngasi obligé ristehi she ikambwa sha mahakama shilo yawo. Epvenge, kadja dju hardo towa preuve, zanu ketsoka yontsi pia wakati kao, wamba, o, ngwashule, none ze ndrongoo izo. Donc, yo affaire ya ki mahakama, majuge ne avocat, ngwashule, none izo. Amdhanu ke kata djemre leo kwa shinda wafanya dawa ya suala mana iyo ndoko ngwaonoka kwatsina pvanu wosimbishia. Yo ngwadjuo ka kwatsina pvanu simbishia. Pvanu, ngasingo busa suala kawe sanga sina zijawabu zahazo. Mana, wanu ngwadjuo kaya ra Azali, ra Mamadou, ra Sambi, ra wadunga yapvo ntsi pia, Nourdine Bourhane, na Dossar, na Salami, wana watsofungwa shiyengo sha kisiasa, sha kwadja fungwa ha mishindzi ya kisharia, zinda bo ndruvu. Eka mathalan ile nationalité économique, ye mana mdru atsudjuzisa pourquoi Abu Ashrafi yatso mahakama hindri. Ye mana Azali wa yatsodjeleza hindri, kwa mengoni mwa wandru wafanya le kumbi la ye nationalité économique. Na mawaziri walo yapvo wasaya, kina Kiki no wasaya. Mana watsodjeleza wo randzi hindri. Ipvanu, yani, ya mazono nese ukaya, yani, hata djolo dja re aminu kama Maduha, hakapvo hado kadja kapvo hari, so, lazima ridjuzise suala yo randzi, uka, ipvanu mana wanu, wa watsoshitaki hindri, wa watsoshitakiwa hindri, wa procureur de la République, mana tso, ewa, mise ze suala zao hindri. Marahaba. Wadjeleza hindri. Yusuf, bwana, marahaba, haba watsodjishitaki yao. Alors, suala la saya, ado kausoma de masuala yahatru. Ngudjuo ka we mkaribu kisiasa, ntsudjua, na waziri mzamani, directeur mzamani, Mohamed Abdou Soamadou. Si ale pvanu haonesa harumwa jadwala, harumwa journal yokaya, ngufereshe yo, ngu félicité e sirikali ya Azali Assoumani, e namna wa gérer crise ya Covid-19. Omndru wa opposition, sha, haono ndjema zifanyiha fete ha saluer. Ngodjunganyo pvwadzima ne mwananyaho wa kisiasa we UPDC ko uwo, nyi wandru wadzima wa parti ndzima. Ngodjunganyo pvaho. Haonesa ukaya, ha reconnaître ukaya, e sirikali wafanya budget ya mbapvi, harumwa e gestion yahe owade unu wa coronavirus. Sha kadja rumia makalima wa ya dhukuri yapvo ya féliciter hau ya saluer hau. Wamandwa djiwa na wa ya dhukuri yapvo. Haonesa ukaya, ha reconnaître ukaya, sirikali ifanya mba effort upande uwo. Sha mi ntsi harumwa hata izo yamba izo zoka, mi mambo izo nifikiriyo. Ntsukubali izo za ukata wa gérer ndo owade unu. Parce que pvala ngamwishiliao pvaka pvandza pvala, wandru wendji wafu hari pvala. Ngapvo waka, kwadjaka fanywa autopsie. Na itsodungia gwa, surtout Moroni. Masafari no waka hufa kwadjaka fanywa autopsie pvao. Na waka hufa wendji pvala, wandru mengo wahafa pvo hari pvala. Harumwa ntsi ya made yahatru wanadamu wendji. Sha kedja tosha. Pvanu karitsudjua wade ngo daraja ndrini, pvanga wandru, walo no wade wo kwatsudjua, ani, nda zinu zambwa uka asymptomatique. Kwa kwadja fanya test. Emba PCR ndzima yambwa ihulwa iho, kwamdjo kapvo tsamba ihulwa ha milliard. Lazima yone mna ze factures zafanyiwa. E PCR iyo idja, samblu kangi yo gadje, ani ngiyo shongo sha utsabusa, sha ketsu shilo rumilwa, ketsu rumishiha. Awe, sabu ngwatso kotowa résultat ina usiku kawala mdzima de ulona, mdzima de utsona, mdzima de hafa, mdzima de yabona. Ezila ndrabo. Ezila ngazingo pangwa présidence. Yewa. Ebe nge ya mazo na bukaya, gestion yo biri nayi, kedja tosha sha bahi na mwangaliza sa tsena, na mwangaliza sa tsena. Na mwangali ukaya, badja misaada mindji ya mali. Idje sedi e gestion yaho wade wo. E mali yo ngapvo mndru udjo ndzamo. Kwatsi mndru udjo ndzamo. Na mwangaliye le kumbi libihwao, oharumwa mondziani ya pvasa inu, hausimbisha harumwa ze masque. Ili wasonda mapesa. O mapesa ka, anu katsudja tanga inu dahupvi. Sha ngatsumwenda maboshoni. Na pvo ngwasimbishiwa harumwa owade wo. Izo ngazindjiwa harumwa ze suala ze gestion za owade. Ehe, na mwangaliye e suala yahe umani wa ndrabo wa he sirikali ya Komori, ne waziri mzamani, dhwamana wa hono no ulo Maore, Madame Dominique Voynet. Na mwangaliye e crise diplomatique ya urisa ila. Yo subuti wambe ukaya, pvala hari waro rarilwa e souveraineté yahawo. E souveraineté ya Komori hari pvala rarilwa. Hari pvala wa e sirikali ya Farantsa idje ndjere, harumwa ze habari za ndani za Komori ba wambe ukaya, na mtundeno ba ngarifikiri wade ngo iyo bari wano, alama hunu, za testewa zone soko wade ngo. Nge pvuka mtsu shukuria, kumondra wa mtahadharisha nu kana nafanya attention, sha nga mtru crise, sodjua tefasira yende. Ani wate crise diplomatique iyo, iwula waziri mzamani wa heze habari za pvondze, ikao pvahembe se mbalungu yatsoka ya somo Nations Unies nde, suala he souveraineté ne ingérence. Harenge le djimbo ilo heze iyo hata basi. Ili yate crise yatru ne Farantsa yatsukaya. Harumwa e suala iyo. Au contraire, pvanu ngasi harumwa wade kao nguo, wade wa dunia. Ke lazimu e Komori wafikiane, ni majirani. Reka ngwao Maore, reka ngwao Bushini, reka ngwao Bandamu na djina. Wandru wafikiane namna ya ujere wade. Ili épidémie tsirenge nvu harumwa entsi yahatru. Sha mtsidjeni umani mtsiyo. Raha redjenda mwa o mva wa pvili wa hema, wa ompango ngadjorenga mndru mdzima lo Komori, aripara mwananyasi nga o Komori, uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kadha djuwe le dzina laho no mahala uliyo? Abdou Mohamed Abdillahi Kombani la Washi. Abdou Mohamed Abdillahi Kombani la Washi. Le suala yaho dakika ndzima, urambie suala yaho kwezi. Tsikandza nuzise bwana délégué. Est-ce que kedjadjoka ndjema ikana wandru wa partager ze pouvoir au niveau présidentiel ili ye Komori yadjoenda ndro? Suala la pvili tsikandza nimuzise, est-ce que he namna ye mahakama yaendawo ye makati yanu, suala hindri hau djawabu hindri ngudjorinika, en tant que wo ndo mbaye wahahe ikao hasomo, hako exercer harumwa ye mahakama yaliyo selon ze connaissances zahe? Marahaba. Marahaba. En direct, kwamba Adila Washili, suala urongozi wa kweza, bwana mrongo. Harumwa eshiyo shahangu tsitekeleza djawabu mbenufu ikao hata tsikatsi développer harumwa eshiyo sha trende shila tsena. Mtru shahidi ya ukaya pvanu ni mndru wandzo elewe, izo na développer harumwa eshiyo shinu ngela mtru yasome shila tsena, ukaya pvanu zindziyo zili kaunga zidji compléter. Tsipvenu ukaya, enamna mimi harumwa uwezo wahangu nifikiriyo. Ili edaula ya Komori yende shibinadamu. Rilawe harumwa ze hatwari zinu zaheze dictature zinu. Na pvaparani he tartibu, ye pouvoir présidentiel, ani ye pouvoir exécutif, pvake bwanyiso. Pvake bwanyiso la compétence la hutwamu zidjoka ni rais waye. Ezi hutwamu za juu hakuu. Zinu zambwao pouvoir régalien. Zike zahe rais. Pvake pouvoir za intendance. Ikao ngazidjohendesiwa ni waziri wa handa. Waziri wa handa uwo nguruhusu pve hatswa régime idjoka semi-parlementaire. Idjoruhusu ye madéputé waremfiya harumwa le jumba lawo la ki assemblée. Sha ye rais yatsidondjia harumwa omwendo wahe Assemblée nationale. E régime parlementaire ngeruhusuo e démocratie irudi iunde ze nvu zahayo harumwa entsi yahatru. Ukaya pvanu présidentialisme inu nde shombo ikao ze dictature worumia ili wanoge ze haki za shibinadamu, ili wadhulumu ze furswa za kidemokrasia harumwa ntsi. Inadi, ikati daula ya développé hakuu, ilo nyi staarabu hakuu hama Marekani. Sha namwangalie ze daula za Amérique latine, namwangalie ze daula za Afrique, wakubali ze régime présidentiel, wotso ndjia harumwa dictature, omwiso wotso ndjia harumwa dictature. Donc, pvanu nafikiri ukaya entsi iho, ye constitution yaka yahantsi régime présidentiel yahatru inu. Inu wakafikiri, mbese kwadjafikiri ndo, ukaya pvanu, nandzo ritanabahi, ukaya pvanu sharia shinu shona miva mindji, pvanu ngapvo wandru wadjuo technique za kisharia, wadjuo ukaya pvanu, izo, hata wadjo nshinda, mimi namba tsifanya ujuriste, na pvo hata kwadjasoma sharia, yo kiri. Pvala ngapvo mze wangu tsoyamba ukaya ye maprisonnier udjuwe sharia ra ne mavoka. Ngapvo wandru wadjuo ze technique juridique, sha kwatsina ze théorie, ne ze fikira, ne ze philosophie zahe sharia. Pvanu harumwa hantsi sharia harumwa ntsi ngandzo mndru ikao ngena wo ujuzi uwo, ze théorie izo, ne ze philosophie izo, wa wandru ikao ndo walo iho wendji, wandru ikao ngwaona ze technique izo, wadjo djuwa ukaya pvanu, eka mndru hahibi mbuzi, wandru pvira procédure kadha, eka mndru habuwa mndru wandru pvira procédure kadha, sha kwatsudjuwa ye sababu ze procédure zila zahantsiwa, ze falsafa za kotsunga ze procédure zila zidje, ne namna, ne pvanu zidjoka waswili, izo kwadjazifikiri izo pia. Pvenge, amdhwanu ukao ndo pvanu pvaka problème, yoka wandru wakoyantsi sharia shinu, ntsudjuwa wakopvendza, ntsudjuwa kadja kopvendza, sha mndru hama kwadjandjia harumwa omva wa fikiri, kifalsafa, kithéorie, ye omwiso wa izi hama nda inu eka ihantsiwa. Djatsongeza ye rais tso, yadja marais wanu watawalao, wadjuwe ringa daula yahatru ifanya hama mashamba la kimanyahuli lahao, wendesa ze ntsi namna wandzao. Iyo nde réforme nayono upande wahe, wa exécutif. Tsifikiri tsena ukaya, même au niveau yahe parlement, ngilazimuo, ili haustehi ze haki zahe zisiwa, pvehantsiwa, tsikatsi zambe ntsu ila, ngile pvehantsiwa parlement, idjoka bicaméral, ani pvadjoka Sénat, pvake Assemblée nationale, ili Sénat idafi, istehi ze haki zahe zisiwa, ye Assemblée nationale, wo wa incarné wo, ila unité hentsi, ye Sénat nge, Conseil de l'île na, ne madéputé, tsi nde larakani yo, kedjaka forme ya lilo. Tsi nde namna iyo, kaya, Conseil de l'île wakauheza wandru, bandru za wandru, wenda wendja mwe Assemblée nationale, wenda webihanyiha, harumwa ipenya shahao ne madéputé, kwadjaka ufikiri ndrongoo za husu zisiwa zahao, sha watsuka ufikiri sawa ne madéputé wandru djina wonda pvala. Kwadjaka ufikiri ndrongoo za husu zisiwa, au wadai ze haki za zisiwa, au wadafi ze haki zahao. Pvenge, tsikambe ukaya, eka Sénat mana iyo idja, idjo ruhusu wadjau Sénat, imkinihe, wanu, wandru ikao ndo rais ya wanomeo pvatsina ukaya, ngapvo mndru kata umfikirio, hau wambo tsi djau, wandru wao wenda we ratifielwa, hama ye Sénat iyo, hama namna ikao zopvira Marekani. Wanu, e Sénat, ike prévu ne constitution 1992. Katula wa Djohar, ngamdjo anesheleza zo djumeni pvanu, kwani ika ntsu iyo, ika ntsu iyo. Justement, nde mana randzo iredjei sha, ika nge redjeo leo nge lazimu, indjezwa fursa zindru djina, indjezwa hutwamu za sa, mande hutwamu iyo kaya, Leo, ye majuji waho wahe Cour suprême, watsiswenda Azali yende yakantsi ndani hahe, hapara wandru ikao, wandru djo bihanya ye, she penya shahahe. Adja wanome, ba ngwadjo wende wandru iba ze voti wamnika. Tsi nde namna iyo. Kelazimu wandru wao, wathibitishiwa ne Sénat, wathibitishiwa ne Parlement. Sha watsiswenda Azali afanye zo yandzao. Ya, hama nde namna Parlement ya ndzima, tu madéputé 100% wahe sirikali. Ngufikiri dje? Pvanu, rikao wade sha pvasi so hufa, tsi nde watru. Kamze, mwadazi dishwa danzi. Rikao kale madéputé walo djwamba pvanu, Azali adja wasisi pvontsi, hapveha mapopoti. Pvanu, katsina Assemblée nationale, katsina baraza la mapopoti. Ewa. Iwo ni wandru ikao, watsoka ihantswa yapvo. Pvatsina ukaya pvapviri voti za halali, pvatsina ukaya wakoshindana na mndru. Wadjo wakantsi yapvo tsi wandru ikao tangu na pvanu kwa tutu yamba sha ndo tsuka, na mfanye zinu na msinye yapvo. Wa mapopoti, masinamu Azali yatsuka uyapanga, masinamu ya CAF, nyilo ne ila mikate ya CAF ila dopo hale, wakati la kawatiti, makati hale, sha wakaziti. Ewa. Ya mtsono kande masinamu ya waya. Marahaba. Apvo nge ngadjo, adutsa harinjie mbapvi harumwa ye siasa, mahususu, raridjandja mwa ye siasa, narinjie mbapvi harumwa ye shefu waho waka fanyaziwe naye Nurdin Burhan. Miongoni mwa wandru watwama ze taabu zinu, watso, udja hwenda, tudja, ama ye haka undru fursa ya dhahabu, kamwada mwaka hapashia, adja unu aswanya daredjei. Sababu ida undru fursa ya dhahabu, yino sambi katsuihundra, selon vous. Ah, tsino djuwa nindjie ho moni mwe. Azali katsumnongone, ambapvi? Ntsuamini. Ye mahakama, apvo ngena privilège ne mahakama. Ntsuamini. Bese, wanu wakati Mwenyezi Mungu yodjuwa ufanya ndrongo pvatsina ukaya mwanadamu ngwandzo. Nde nadi d'ailleurs. Wanu mndru djuwa amba ntsuandza ndrongo Mwenyezi Mungu halazimisha, bese Mwenyezi Mungu hawalazimisha wakubali. Ndrongo zindji ka ngazirunda, Azali kadjandza zirunde. Wanu sisi rilo hunu Farantsa kadjandza keka si hunu. Amwisha mtsofanya mipango, akadja ritsaye. Sha ngamumnazao. Ngamumnazao. Ngwatsorengwa Maore, yapvo kundji kamna urengwa. Benge, na ndedje suala Nurdin. Benge amfikiri uka Nurdin tsi mndru yadjodjuwa yandje hama mi pvantsi hama leyo namna nimdjuwao. Nurdin, shefu wahangu tsimdjuwa harumwa ze hazi namdjuwa, tsimdjuwa kisiasa wadjao, harumwa cadre ya UPDC. Tselewo ka, we mndru ikao essence de l'État hahaniyo, tondondo. Hana sens politique ikao isimbishiya harumwa uaminifu, emndru ikao crédibilité yahe, ikao tsi mndru djo subutu remettre en cause, emndru fidèle waheze fikira zahahe, etsi mndru wotsodjuwa changer koti djao, emndru ikao ngazionesehao d'ailleurs, we mndru ikao ngutsanganyo, pvatsina ze compétences techniques zahe, ikao tsizithibitisha, tsiziwono, no, harumwa ze hazi rakofanya pvadzima. Sha emndru ikao ngena swifa zindji za uaminifu, za usubuti, ama ye mtulivu na yo swifa ndjema tsena, ye makini, ye hama dzuwa bitsi mbapvi sha. Kurisha tsonga ya, Ari méfiez-vous, méfiez-vous de l'eau qui dort. Naam. Ok. Marahaba. Docteur Abdoul Karim Mohamed, mdjini Mdjankanyo, ancien ministre des Affaires étrangères. Nge mwanashama wa UPDC jusqu'à présent, au katsi mwanashama? Tsiroho Komori ngasina takriban zaidi ya mwaha mbapvi, ntsudjuwa namna évolué yo sha, zinu aswili yo ndo kaya katsurenga funvu harumwa ze activités za UPDC. Yapvo, ye kisharia, sha ki association, sha ki parti, yapvo mndru katsi. Hususwan ndeka mndru arenge position tsena, zikurubiao wala maadui wahe démocratie, kwa i parti yahatru inu parti démocratique, na Abdoul Karim, ridjuwa ka ha participer harumwa actions zindji yahe sirikali ya, hakurubia kuye sirikali ya Azali. Nge ngandzori, pvanu pvanu yapvo, ka pvanu, keno kiri, mndru yaro mndru, harumwa sirikali ya Azali, yado idafi, yerenga antenne na micro za radio yambo kaya, sirikali ya Azali ngiyo, yo haki sirikali ya Azali, ngiyo ya sharia, mndru ndiye djamba pvanu, ngami UPDC, au ngami parti ndo djina opposition. Wenge, ntsuamini ka Abdoul Karim hadjo subutu amba nge harumwa UPDC, ba ndeka surdi haredjei, yeze ndziya za kikawaida. Karina umwarasiza. Sha, au ntsudjuwa, ba mi tsi nde lone dhwamana leo. Sha, mambo kaya, wakati nilo no unu neze éléments nilo nizo, kaziniruhusu nambe ka, katsi mndru wa UPDC. Mimi namna nifikirio. D'accord. C'est-à-dire, bon, mumtowa, wadjitowa, selon. Kakudjeshiya, samba namna nifikirio, yo avis personnel. Ok. Wanu mimi tsi dhwamana wahe UPDC, tsi ndo ka dhwamana UPDC. Marahaba. Ya mwiso, ala ya trende ya inu ngapvo, tso ya resheleza rizika mkana moke isa. Haresheleza ukaya, Maître Bako vice-président, bo kaya kapvadja paro ka assemblée ndjema, raha na inu. Donc, quelle est votre réponse ? Ah, yapvo, sa onese djawabu. Apvo mbese, kandza onese kinyume ukaya. Kande assemblée yahe mapopoti, kapvatsi ndjema hama ndiyo, mwe ze assemblée za mapopoti razona mwa ulemengu mbese, kapvatsi ndjema hama ndiyo, ba nde ngapvo Maître Bako yapvo. Sha, kapvatsi mndru djo subutu ambe, yo assemblée ndjema harumwa djiha ya demokrasia au ya daula sharia. Yo assemblée ya wandru ikao, ya masinamu, ndizo ndana hamba, wadje hantswa ya wado amba na ni kwa chai inwe, na utwenye amri Azali. Eywa. Bapvo nde para député mdzima wa Wanantsamba popote, ondo djuhamba wewe, ngodjo shindana naye kisiasa, hama débat ya linu? Ayi, bila shaka, problème yini, wako. Ayi, ngodjo shindana na mndru amba popote, ngodjo shindana na mndru amba popote. Ngadjo fanya, wako ndo waliyo. Amba libela nkuhu ndo wana, ngadjo shinda sinu waliyo. Shukran. Wangalizi watukufu watru, ye mpango watru ngwendelea 22h23 hunu Paris, ngarendelea ne barnamaji hatru na msirohe harumwa ye Ortega Live, makati ndanu wayo ngaridjo urenga mvumzi wa dakika ndzima, rivumwe dakika kabla ya ukaya riredjei harumwa mpango wa hatru, na hunu, na ushiria bahati ndjema, urika udo arangalia. Yo nambari ya simu ya hatru, 07 53 92 37 50, 07 53 92 37 50. Alors, ye makati ndanu wayo ra hari dja mwe suala la pvili, lahusu ye siasa, mshindzi ye namna wekao nde ye daula ya Komori yendesiwao. Tsikandza nidjuwe, eba. Mengoni mwa usiku, ngarendelea no mpango watru, mengoni mwa usiku, harumwa mpango rakanuo, wewe, mtukufu, ukaunambia ukaya, ukauda za nkado zindji, ama pvala ukaudjipanga, pvala ukaunua mzinga, pvala ndeshiyo shinu bahi, kudja kaoni hao malengo ni amwe mabundjilio ya kisiasa. Hata leo, pvala ba usa uroha, udjipanga, uroha, udawane na Azali, hata leo kutsuoni ya pvanu. Aisha, nu, esuala inu, wayiziso haku, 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 pvanu mswelewa. Sino shinda ntsodoredjeze ndrongo zila. Taba kutongo unua, taba kutongo panga, udawane na Azali kutsi, laone wananyi wa kisiasa, walo kinyume na Azali, mwana inu. Hata Yengo zo ni kaeje. Nzo ndodja ne kaza banderole na mboka tsami nga mina, mina, wana. Wananyi ho wazifanyao, no? Imana mboka ntsina mina ohindi. Ah, kaptsuona mwaze place, me madamano. Ye t-shirt utsodoni ona. Ewa, shanga we bala, sha kutsuone. Mambe kwatsi wengalia t-shirt utsodoni na mwe madamano, pvanu yutsu djibo sukula, kapvanu t-shirt mndru asuka mwa madamano ngeke ya mndru yopoze na Azali. Swala yo, swala, ndeme vaku, wa manzona mbukaya. Pvanu, ntswamini uka ngapvo preuve ya mbwana ndziro hama shiyo, hama nda shinu ikao ngashidja adressé harumwa communauté internationale, ngashidja adressé harumwa opinion comorienne, shonese ze malamafu za Azali, shonese emishindzi mikao ndo ya simbishe ya kantsi, shi dénoncer ezitrendwa zikao ndo ya zipvitsao, neze politique mbi ya zipvitsao. Inu swila handziro, pvanga mdjo kashiyo inu, intsi no ngonyango mndru shandziha. Shiyo sha 250 pages, sha mndru andziha intsi no ngonyango. Bon, eza sanifanyao, yetsi sha tindo djane habili ne para nyi, Ortega ne mabaduka. Mibundjilio lihunu, wano. Leo inu, wananyi wa kisiasa walo kinyume, wadjidéclarer officiellement, ngariwaona harumwa mabango, ngariwaona harumwa madamano hena mfumbili, par exemple, hau haona katsuku kadha, sha Yusuf Bwana rakadja huona, si média riulaiki, marahaba warikubalia. Sha, à part ça, à part eshiyo. Dali pvanu, ili nazo, itawo hetswani, pvanu ze mbwana za utwa de dictature, si sharti manifestation basi. Les manifestations, yo suis là parmi d'autres. Enge kudja nona mwe manifestation, ke tswane soka wo tsi harumwa mabundjilio mandrwadji, harumwa mbwana zindrwadji. Ye swala yo, ni wakati ngaritsunga djibona namna yo, yo. Sonese ukaya, ze formes za lutte, zo ngizo zindji, zinu zariwe hapvanu na djana kantsi pvanu nongwao, inu forme ya lutte, tso titi. Sha pvo ngotsofa, ngotso raisonner, shikomori sha kihali tsa shila, ukaka, ukansondani, ngofanyo hazi za huswe sirikali, yapvo kutsusaidia ye daula. Simwameshe kentsu yaro ngwango ka, akaurema ye mabureaucrates wa Komori ukaya, wasingondi hamwa makarata, na nini wakati, kwatsuka ntsi wafikiri, pvanu ngandzo ranyise ze ndrongo zinu zontsi pia, ngandzo pvake nusu wadjofanya ze manif na nusu wadjofanya zindrwadji. Kena ukina wandru wontsi pia tsoka harumwa zitrendwa zidzima. Mabundjilio mendji na kapvo hari pvanu, kao ngahudumuo, ze mbwana zidjo kao wano yapvo ridjao yapvo. Ze mbwana zinu mzidumu nkado zindji, ama mabundjilio ya, ama mabundjilio. Mlo nilo hindri, suala ndiyo, ele shawiri mlo nilo hindri, mparo wana dictateur ya roha, ha madamano, voilà. Ah, pvanu yo kiri. Pvanu yo kiri, pvanu sha tsongeza ye kudeta ya Mali yafanyisha le madamano ya Kamali. Eze sitting za hema Mali wala. Yo kiri. Pvanu, izo mtsoelewa ndo uka pvanu ye daula ya Komori, inu daula ikao ngesisa umizi harumwa ye communauté internationale. Pvanu Azali kadja kantsi pvala, wakati unu pia ika kadja kana soutien ya communauté internationale. Ipvenge pvanu kari mhobowa, ritowe mizi yahe harumwa ye communauté internationale, yapvo risa rifanya 75% he hazi ya umtowa. Pvanu ze maandamano zifanyishiwa zinu, ne ze hazi zifanyishiwa hunu zitsofanyisha maandamano, izo tsi artiste tsodo hambwa. Zinu hazi ikao ngizo na mradi mhuu, pvanu mana Azali apvaha yarembelea. Muna makati yanu ngena ghadhabu nyindji, na uharamu mwindji. Mwana juzi Ndzuwani, hakamba mndru yarwari ya mndro. Utsonda no kauha, ufikiri kama pvala, pvese bunduki ngedjo kodiswa pvala. Zinu zontsi pia, ngena harara uka, sahele uka, e dunia isa imvurisa, imlashe. Onesa havuriziwa. Ngurambuo, sha yitsi shati, ze daula za kilemengu zilo dja ze nadi. Zambuka pvanu usari vuriza Azali. Sha Azali nguzirambuo waye. Uka katsina fursa ya udjo hendelea, djumwa mpaka yakaziziwa. Muzelewa. Pvanu, mfano upvira Komori, hama ndo upvira Côte d'Ivoire leo. Kamdjuwa uka ye sirikali ya Farantsa, okwatsi radhi. Ndo pvi Ouattara, yendelee harumwa troisième mandat. Yapvo iyo, bien sûr, iyo tsi nkunzi ya tsi ntsi za Côte d'Ivoire bahi. Yapvo iyo nde, nge mne sauli la picha la he politique étrangère ya Farantsa leo, usoni mwa ze ntsi za Afrika. Uka, bese ya Farantsa watana bahi. Uka ya, za ki mala mafu zinu, za ki fujari zinu, ngazi bomo wao ze hawaswi zahao, ne ze intérêt zahao, harumwa ze ntsi zinu, fikiri. Bese ngwandzo wakause o mpira. Donc, kaya djo kirike, iyo ngedjo kopvira Côte d'Ivoire bahi. Amuna mi suru ka Azali bahi. Apvo isa ha, halashewe nde mana ya ndjaye, ye harara ye, osi umwindji no wakati atsi ngo tsaya, yashangaze wandru, apvango bongo djuko pvihandu kuna radja renge, libe la tulilo hulu, ngalindo, ngalimlindao. Epvenge ya mazo nesuka, pvanu mbwana, ze mbwana ziwano hunu, zitsi mbwana ntiti, zinde ze mbwana nkusu, tumala makomori ikao, kula, ribazo amfia pia, wandru kwatsu subutu rongoa, wandru kwatsu roa wani. Pvanu ngamdjuwa wakati wa Ali Swalihi, izo tsika mtiti, mashashini, sha mwesheleo. Pvanu, wandru waka mtowa waka hunu, kwadjaka Komori. Komori kwadjaka ufanya résistance tsaila. Kaye, pouvoir ikana mvu hakuu, ibaza ndufia. Usha uwo ho hatswamba haka ufayi yentsi, haka ufanya ndrongo za kolekeza yentsi, sha tsi ndoyi. Kawoha, waha mapare, waha majumba. Fanya ndrongo zindji, seda dima, fanya ndrongo kadha kadha. Epvenge ka, pvaka ushanga huna. Ramba pvaka dictature, sha iyo dictature yakana mbama na mbapvi, sha inu. Dictature ya Azali inu yo na mana hindri. Lotso kangu djuwerenga mapesa, yeta maboshoni ha. Ani miza, saccage ha yentsi. Nda inu wandru ha inu waduzi. Yo. Voilà. Marahaba mendji, marahaba mendji. Tsikandza ndjuwe wadjau, harumwa yeshiyo washivumbu, washandziha shinu, kandza ndjuwe namna waswarifu. Ufikiri ya nkiba ya hentsi namna kabidi irétablissewa, haweka ngolaumu hakwe namna ikao ndo, eswarafa za mali zilo mwe daula. Shiyo shao shinu, washifanya leo inu, shivumbuwa ya namna iyo ya uswarifu mbapvi ya Komori, ya nkiba ya Komori. Si zidhukuru, mdjozi, bila pvanu hafupvi ni, bado wakati ngo mshashi, sha si zidhukuru ha uraji. Na pvo si zidhukuru tsena mwisho sha trende shila, hakuu, ze orientation économique, za kula demu zibalwa ne ntsi hatru, namna nifikiri wa mwezo hangu, harumwa shinu wadjau si zidhukuru tsena, tsonesa ukaya, économie hatru, kayina udjuwa udjengeha, pvatsina ukaya ishimbishiha harumwa e secteur primaire. Secteur primaire nda iyo, yaani ilo nde le dima, wo ndo ulozi, wo ndo utsungizi zinyama. Élevage. Yo ndo pvanu lazima wandru wasimbishe économie hatru. Yo nde idjo sahilisha ukaya zaidi wandru mengo mfukare harumwa djana Komori, ngo harumwa hazi za dima, wandru o windji wahao, ngwatsingo tabu, produits de rente, zilangilangi, ze lavani, ndrongo kama zi ho pvondze. Sha, o windji wahao kwadja tartibisha wa tabu, produits ikao, ngazidjo tosheleza wandru harumwa ye autosuffisance alimentaire yahatru. Donc, iko lazimu pvafanye restructuration yahe mipango ya kidima iyo, wandru waone namna ikao, ma producteurs wahatru, ma agriculteurs wahatru, washinde waswarifuliwa namna wadjorenga, ani wadjofanya banyiso djindrwadji lahe namna yahe le dima. Sha izo zontsi pia ngazidjo hudja ikawa ni kwa fursa ya urenga fungu, wa harumwa ze fikra za upanga ye politique ya kidima, wandru inu siasa inu ikao ngetsi ngwenda idécidewa ho ministère, ni mna ikundi wa wandru, wafikiri ema cultivateur, o walimadji. Pvatsina wakati walimadji wale waliwashawiri. Inu tsi namna ndjema ya uruma ezi. Ngalazimu pvadje mpango udjo ruhusu o walimadji watekeleze ze fikira zahao, waonese zo watsauwao, uka wo ndo wasimbuhao, wo ndo wadjuwao ezi koza zahao, wo ndo wadjuwao izo wandzao, wo ndo wadjuwao emahutadjio yahao. Ngalazimu associer harumwa e définition ya ze politique agricole. Ze politique za hali sadima, zo ngandzo izi déterminewa ne mlima djirantsi. Nge sisi, no wadjizitale, wadje waone ze taratibu zoka, wa mettre en forme ze fikira za wandru wao. Bon, mimi tsika hamba ukaya, ne problème ino harumwa le dima, nga problème structurel, na problème organisationnel. Ngasi harumwa ntsi ikao, e ardhwi yo tsi nyama, ho lima. Sha yo handza pvake produits za ndini, za udja zisaidie e ardhwi ilekezihe. She mali sha ntsi shirutubishihe. Yo ngazo investissement. Ngazo mali. Na ze mali zo kazitsi harumwa ema investisseurs walo Komori. Ema investisseurs hatru wandru walemevu pvande wo. Ngazo mali zidjula pvondze. Yapvo izo nge lazimu zifanywa taratibu harumwa e code des investissements. Ema ze production agricole, zike mwengoni mwa ze priorité, zidjo tsongeza, pvadja investissement za pvondze, zidje zi investissement harumwa e domaine yahe le dima. Na ngamfikiri ukaya, jusqu'à présent, harumwa e code des investissements, e secteur iyo ketsi prioritaire yahe ma investisseurs, ze investissements za pvondze. Ani pvake facilités zindji zidjo permettre wandru wa attirer wadje wa investisseur harumwa le dima. Waangalizi watukufu watru, wamesenga pvo mna hitilafu wa kitekniki, ntsutsuweke telefoni. Apvasa inu ikanga pvo wadjeni, wandru mbendwiho. Wandru mbendwiho, wandru wadi. Diaspora hatru inu ngiyo na utajiri mwindji, wadjo shinda usaidie ombasauho wahe le dima, waho ulozi, wahe élevage, ne ze ndrongoo zontsi pia. Sha, wandru kwatsu watriya ndziani, nge lazimu pvadje siasa leo, idjo permettre diaspora i organisewa, shitumo, shisiasa. E shitumo namnadje, na mwangalie harumwa wandru zimengo walo harumwa entsi ya Farantsa inu, wa Komori, ikao ngwatekelezao takriban un quart yahe budget ya daula. Ani équivalent un quart yahe budget yahe daula ya Komori. Yo nde mali yatsongeza entsi ironfia. Yo nde mali yatsongeza, ridjuwe, ani ye deni yahatru pvondze ilo soutenable. Wadjo helewa. Deni yahatru ya pvondze mana imkinishao ipase pvondze, hosoni mwe ma bailleurs wa pvondze. Ndo pvo yakangwa ili wakanga pvandjio devises zindji, harumwa e Komori, ikangwa zilawa nao ne diaspora hatru inu. Yo, ilo funvu la handani. Ye diaspora hatru inu, wo ndo watsangao harumwa e développement communautaire yahe ntsi yahatru. Mabundo mendji yafanywa iyo, ngafanywa ne diaspora hatru inu. E malaho yahatru ngaenshio he ze bahasha. Ne ze mada zilo hunu udjayo. E diaspora hatru inu iratsiwa. Na wandru ikao, ngwaona mdadi muhimu, pvatsina izo. Na mwangalie, ikarenga wandru watsanu, au wandru 10. Walo Farantsa, waone mndru awadjo kana ushashi 5000 euros, au 10000 euros, yadjo subutu yaitiye harumwa kotro ndo la société, wandru 10, ha 10000 euros, hena mdzima, izo hindri, izo 100000 euros. Inde ibe entreprise ya Komori ya korobu hana 100000 euros, comme capital ya départ, ya ufanya entreprise. Yo ndo mwanyahu, wandru 10 watsodjo organisewa, wanikwa facilités za shidouane, wanikwa facilités za ki impôt. Wadje wafanye entreprise yawo. 100000 euros ya capital. Iwo wadjo renga wandru wangapvi hazini. Na twamba ye entreprise yo ngefanyo ciment, entreprise yo ngefanyo shingo, entreprise yo ngefanyo transformation ya produits za shidima. Industrie agroalimentaire, mathalan. Yo ndo yadjo kanyangu. Ndo tsoka, ngandzo volonté yahe sirikali wa organiser wandru wawo. Yapvo nge permettre diaspora wakene toma yawo ya maulu. Ukaya, yo le retraite nkuu wadjo kaniyo. Ika ze garanties zo wanikiwa zo. Shukran. Marhaba. Shukran, volonté. Mantimizi, ba hunu se suala ndradji, nge lazima ba ngunike mndradji. D'accord, endelea. Yo, ngapvo, apvo tsi kwa nge mna mfano wo, no nisuka e diaspora, inu nde trésor nkuu rilo nayo harumwa entsi yahatru. Baada le gashi dingo vungulo kangilo, inde le gashi kuu rilo nalo apvasa ina kula dingo kengara l'exploiter. Kasu l'exploiter. Apvo kipande wa kisiasa, waduwazilwa, Azali ngudji permettre wadea, yamba wanu ma SDF, wandru watsuna pvanu pvolala, na wandru watsongeza wandru mba hindru harumia, hamwe mapesa harumia, hamwe daula hayi. Nde mbapvi za recettes zilawanao ne mali yahe diaspora. Musu, asubutamba ma SDF. Katsutsaha taratibu zo wasaidia wakurubie no entsi, wazidishe zila juhudi zawo, hawarenge funvu harumwa e démocratie, wasaidia e maendeleo yahe ntsi, sha ngushongu wakazo zifungo ili yawadécourager, yawareme, yawareleje. Na sisi raha ndjume ngaridjuwa ukaya, pvatsina diaspora hatru, entsi yatru idjo kangamia. Djina mne kawa ma, ntsi zindrwadji ya ma Égypte, na ntsi zindrwadji, wendela usoni, hasibabu nde diaspora zawo, ne tourisme yawo. Wenge, iyo nde secteur iyo. Sha pvo ngapvo secteur za saya, ngandzo pvake taratibu, secteur hama mathalani nde yahusu ze nouvelles technologies, hama nde yahusu e écologie, zitrilwa ndziani, zisaidiwa no londo, kama mathalani hama nde écologie, pvanu ngapvo wafikiri ukaya ne écologie, yo ndo soka ngwadjuwa wanene, ne réchauffement climatique basi. One, pvanu e écologie, apvasa inu, ye dhwamana mhuu wahe organisme ikao ndo i chapeauter we, ye domaine iyo, Haonesa ukaya pvanu apvaha ma président wahe ze ntsi za ho ulemengu apvaha, esha washuhulisa na écologie, tsi ndo tsoka wahuishe ze ntsi zawo basi. Sha ili wasaidie ye akiba yahawo. Oka ze amali, ze emploi zalihaniwao harumwa ye écologie, ngazihisabulwao milioni na milioni harumwa ye dunia. Donc, pvanu hata iyo, shabaha sho karitowe sho madja mwe ntsi yahatru. Eka ri investissa harumwa écologie. Eka ri investissa harumwa ze nouvelles technologies. Wandru juzi, ndopvi, Colonel Azali na Fahami watowa hazi ne ntsu ila. Wadjudja wa convertisse wa harumwa ye domaine iyo. Wabulwa, wasaidiwa, wabulwa entreprise hama nda izo. Watsunikwa ze fursa, wabulwa entreprise hama nda izo. Ka isho madjio kile djo kena namna iyo. Sha wandru wala mwono watolwa hazini, kapvatsi mndru yatsaha djuka, ye mdzadze waho ndopvi, ye mbaba waho ndopvi, wavuriza wa basi, wa wandru wenda wapvitsa maha mitsanu handa kume ya usoma, wandru wadja kantsi ngo iho, kwatsina pvanu pvopulia, wawatowa hazini, kwatsudjoka, ila jukumu yahawo ya wafikiria, ya warenga mesure d'accompagnement, wakati watowa hazini. Ina mna zikobira mwa zintsi za kistaarabu. Kamwe ngutolwa hazini, pvoka mesure d'accompagnement. Ba hata harumwa secteur privé, kwenye harumwa secteur public. Epvenge mi ndjelewa, uka Azali woyi ngudjoneso ukaya, ye mndru ikao hadja lele ntsi, ye mndru ikao hadja endele, efanye maendeleo, na twabia hama nda izo. Shukran. Saa 4 na dakika 39. Ompango ngwendao na ukaza kifu, ama masuala mayili ya maranya tsawanu. Ibrahim Mohamed, avocat za barindi mwatsu tia ndziani, expertise agricole, yo amwe senka ya hanyu mwakaniyo. Wasaya mwananyasi Ben Abdou, laswa, yo Marseille, amba ukaya Belou, haka hanomewa, havubulwa, haka ye prophète, ye mtrume, iho, Washili, no mwana Mwashili, ngodjibudje, acte mali yo adjiri mwa le bavu laho. Sio kana be ndo mdjini, msio ashande le bavu. Atso garder le bavu. Pvanu, haina sirikali ya kantsi yo ketso shindo fanya ze ndrongoo zontsi hadzima. Tsionesa mwando wa bilan wahe ezi ya kabila ila. Ka bien sûr ngami solidaire nayo. Be kwandja ka mwiyo randzo mwando. Sha, e bilan yahe ezi ya Ikililu, bilan indji, pvala Ikililu hafanya ndrongoo zindji mwe ntsi ila. Lazima ri mrenvoyer ascenseur, ri mreconnaisse, ri mrendre hommage, pvande uwo. Be kwa, hadja sise mwana ombwani, omwisizoni, hadja renge ezi haini kazani. Sha pvafanya ndrongoo zindji. Donc, weka, wandru kwadja wahiwa kurubia e domaine yo agricole yo sha wandru wahiwa ikurubia mbapvi. Parce que déjà, harumwa e COP 21, yafanywa Paris, ze plan, ne ze projet zalawana ne, zaelewa harumwa le tengwe ilo, zika kurubia mwando wa réorganiser le dima. Itsongeza wakati raka mwe campagne ya Mohamed Ali Soilihi, pvapviri proposition zindji, pvatwalilwa proposition zindji, zakaenda mwe sens yo organiser le dima. Mohamed Ali Soilihi, wengi ngaridjuwa ukaya mtaalamu, nde msomo wahahe, mtaalamu wa dima, ingénieur agronome. Donc, haka privilégié haku ye secteur iyo. Ama wakati wa Ikililu, pvala ngamdjuwa uka wandru waka utsaha watrende wehentsi mishindzi randzi, ngamdjuwa uka kapvadjaka institution zindji pvala. Na pvo ze institution zo mana zako hantsi wandru uka Azali wakati yakana ezi ya handani, hadja sise mwana ombwani tsena, daula haibomoa, uka pvanu ye kantsi, ifwa danganye na sha, ya shunda yapvo. Donc, ze sirikali zaka udja yapvo, ya Sambira Ikililu, watsoka djuma, utsaha waridi waheze ze mpado, Azali yaka zidjomoa. Ini sha tsonga ze ndrongoo pia zatsuwahi zatrilwa ndziani pia, au za développer zontsi pia. Sha pvanu, mwanama Ortega, kudjanibula na wahina développer ze habari za heshiyo, tsodjandja mwe masuala he politique. Basi. Na pvanu shishiyo sha politique, effectivement. Sha ngapvo fikira na zidévelopper pvanu, zahusu mlawo wa Azali, omdjo harumwa transition, ili wandru wapange république, ili wandru wandjie harumwa e tournante, wandjeze alternance, harumwa entsi yahatru. Zo swali ikao, tsika zona mshindzi haku. Ndo ngarudjo redjei, mana wakati uhisa, na redjei mbapvi ya mwisho, ridja urenga suala la mwiso, parce que wakati uhisa, fasa rifanya ile rana. Ah, pvala tsonesa e message nakawire ya Azali, ya uka adjire saisir ya kela pvia, ya ledjeze pouvoir. Tsionesa ukaya e message ya pvili nde, ya hele jeshi, uka le jeshi nge lazimu warenge ze hutuwa mzahao, warisundusize ezi ya kiharamu inu, uka, apvo kwatsufanya coup d'état, wakati uwo, tsi bahi pvwake peuple ngwao d'accord, ngwao dingoni mwao, sha, inu ezi ikao keta katsi kisharia. Non? Le peuple kwadja paro onesa ka kwatsi d'accord, ils n'ont jamais manifesté, ngwari yao mzinga. Ah, sha, riko manifester, non, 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 pvanu, rika Komori, wandru wambo kwatsuni wena pvanu, ngami hamba mba itambwe, pvanu tsika mndri wanga ya nyunyizi ili, tsika mndri wa ntuda nduwani. Mi tsika mwengoni mwa wandru wakaswafiza handa wakao fanya ze manifestation izo, wakofanya ze meeting izo. Sha, ntsodja hunu mna mahawi, heze mishikili za kibinadamu, za ki administration, za ki, Wandru watsotsaha wazelewe, ngwatsola ba ntsoni, sha mbe seli pia ndo wazoeo kasi kavusoni hakuhula. Sha pvanu pvo nona ka Komori na kautrende regabili, e masoro ya Azali ne, no renga mirongo, marengo ni hontsi pia fatsuze hunu. Hunu pvatso indru shitabisho mno. Ama mazo na bukaya, oui, le jeshi, ikawa wasunzu se sirikali, tsi zamba pvanu, apvo kwadjafanya coup d'État, yapvo iyo hama opération ya maintien de l'ordre, apvo wasunzu sawa, wandru ikao, warwarie sharia, waredjeze sharia, shistahilo. Iyo ne namna zikopvira mahala pia, tsi Komori bahi, hama ze ntsi za droit. Na hata Marekani nyumeni pvanu zikazi hezi wazwila, sizonesa siku ula uka, Bush ntsu ila fanya, ali Bush, Trump, ntsu ila fanya bêtise ila ya renge madhwamana wahe état-major yahe wandungane, ayi wenda mahala tsu lazimu wadungane. Iyo, madjihadi wontsi pia wa Marekani waheza ledji, hata wa droite wahe parti républicain, wamba tsi djao bo Trump. Tsi kasi tiyari, tsi hatru idjetulwa, ifanywa hama, tsi ya nkodadziwa, ma Komori. Bon, kwadjamba Komori, sha wambe mfano ili relewane. Hama nde mna sirikali wa idjanga djanga wa Colonel Azali. Sha pvanu ngapvo wadunga mbali yapvo, ngamwendo trop, na pvanu, inu yezi ya peu, lazima ido sukumlwa mbapvi pvayo. Pvenge hama tuna bukaya, le jeshi ngwana fursa ya, she message ya raru, nakandza nambe communauté internationale, kamdjo kaunga ridunga, awo, mase ngozi zontsi pia, baki wanga rirongoa shi Komori, bukaya, na kerali. Warentsi le tsuntsu, le kuntsu kabwe, le, ndo, le kuntsu kabwe lahe souveraineté, wambo ngwe stehi watsindjie harumwa baadhwi za habari za ndani. Wanu ika daula mande ya hatru. Iwaswili pvanu ya waswili. Ngapvo dictature mande inu. Ivyo wandru kwadjui, urantsi za ndrongo zihise randzi, ndo wambo ka, na mkayao. Zo nde zapvira Allemagne, zapvira Italie, ntsu ila, Deuxième Guerre mondiale, zipvira harumwa baadhwi za ntsi tsena leo, hamwe Afrique, na Amérique latine. Wandru wa ulwa randzi nge ulemengu wa djuha. No, wandru watsi rentsi Azali ha wandru randzi. Kama nu pvanu pvabaki, basi. Neze alama zontsi pesa ze hatsuka, nge tiyari ya uwa ne, yatsubakisha nezi. Ukaye katsina izio, katsina mpaka na zina hamba. Ile namna, le définition ya voyou, ani ya ezi ya kivoyou. Pvenge, mabuka communauté internationale na rentsi le kukusa bo ilo, wakeradhi, waile uka pvanu pvaha wakati konge lazima pvake devoir d'ingérence. Hata mi, amwe, esho shangu shila shatrende shila na shinu tsi défendre thèse iyo, kange lazima pvafanywa éclairage. Amwe charte des Nations Unies, e devoir d'ingérence inu kwa fursa mbapvi, ze dictature zinu, zinu kwa, neze coup d'État zinu, zinu kwa nafasi inu, yoka, wadofanya zo wandzao, bahari, ulemengu kwa nusu kutandjie, haustehi ye souveraineté ze ntsi zila. Ye souveraineté nge lazima istehilwa. Sha na pvake miyano. Eka sirikali idja nge rwariye miyano iyo nge lazima isukumlwa ne ulemengu, neze makungumanyo ya kilemengu. Iyo nde message ya ndani ya communauté internationale. Ya pvili, tsikandza niwambiye ukaya, nge lazimu welewe ukaya, eka warantsi, sirikali hama nde ya Azali, kefanyo mipango hama nda inu, ya urahitswa, ya utambisha wandru, ya utsaha ntsi harumwa mharubati hama nde ulo Komori leo. Yapvo ngwapangao ya indrini, ngwapangao ze ndzia za utsaha terrorisme harumwa entsi yahatru. Na iyo kaidja, iyo kayina uri wabahisi wa Komori, ngedjo uri wayi wauwe, ngedjo dhuru ze intérêt zahawo wambo ngwazidafiyo, zitsongeza ngwa soutenir wezi hama nda zinu. Pvanu ze intérêts durables za daula, les intérêts ikao ngizo harumwa ntsi ikao ngapvastehilwao ze kanuni za kisharia, za kidemokrasi. Sha eka mbuliya, Azali hafanya ze twabia zifanywa zinu. Wakomori, kwatsunda pvanu pvopvira, ngapvadjo parihani ha wandru wa peu, materroriste wa bandaye wadje wate, wadéstabiliser ntsi yahatru, neka wadéstabiliser, yo tsi nde Mkomori bahi tsi nde djo dhuriha, wala tsi nde ze intérêts za Wakomori tsi nde djo dhuriha, reza hatru, reza hanyu nyinyi wadjeni. Yo tsi message, yo tsi tia mwishi, no, ndja idziha. Pvanu we, barua hangu tsimwonesa nani katsika urongoza wandani na bandani wishiya. Pvanu tsika urongoza Azali officiellement, sha tsika urongoza wandru wao pia, re communauté internationale, re Wakomori wontsi, société civile, re ma employeur wao pia. Epvenge, iyo nde ze message mbili nkuu nakazereya e communauté internationale, ikao, mfikiri uka baadhwi yahao, ni sawa no isho shinu hata, bese nusu wa shisongora, neje, rashi djalao, waelewe message zahangu. Zintsi message ikao, ngazendo kinyume mwe ze intérêts zahao, au contraire, izo ngazisaidiao, défense ne préservation ye ze intérêts zahao. Na wele ntsi ye fikira inu yoka ya dictature, ezi ya nvu inu nedjo défendre ze intérêts zahao. Au contraire, parce que nge mtsongeza huni, mkena shiengo harumwa Wakomori. Wa mwe peuple. Apvo à la longue, e peuple inu wakati wadjo djuha, ngwadjo mkaushiani, nyinyi wadjeni, wa menacer ze intérêts zahanyu. Tsi bahi ya sirikali hama nda inu, ikao ketsu dziha mipango yahayo yontsi pia. Sirikali hata ndingo dja menacer leo, wamba ngwa ndo ngari, ngwa roho harumwa ye zone franc, wende Russie, wende ngari Poutine. Na wakati wo rumando zaidi. Ha? Yo sirikali hatwari. Nge sirikali hama nda iyo nge sedi wao dje bakia. Sirikali ikao kedja dziha ye mafu. Sha ipvenu wa ye hatwari hayo. Nge mwango kaya, zinu message ikao, tsikaona muhimu. zika ho doleoni hangu, zikaona muhimu nizitekeleze harumwa shiyo, wo wadjeni nanu wa Komori wasome, waone zifikira zinu. Sha mfikiri uka harumwa mba wakati hama nda inu kayadjo tosha nishinde nambe zinu mwana zandzi ya mwisho isho. Sha mfikiri uka, bese ngedjo tsongeza pvake wandru wendji washitsahe washisome, waone ze fikira nazamba pvanu mi nutsi no mswahafu, sha zinu fikira, na kauzitsanga ili zidje zi créer débat, zi susciter débat, yo nde namna ya usaidia démocratie, na yo nde namna ya usaidia ye maendeleo usoni. Na pvanu ngami, amtsidilo redjei, pvanu ngami harumwa Usilamu. Uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, tasi zandzi ya harumwa, misilani ze paji za mwando za hesho shahangu, ukaya, mongoni mwe she jihadi zihu ndeka hurongowa mrongo wa haki, usoni mwa ma président dhwalimu, au ma gouverneur dhwalimu, au dirigeant dhwalimu. Mamdjuwa uka ngamina haki zo za mbozimu, na haki kezama, ntsudjuwa ndini sha zinu nzambao, ngidjo ladhimu zidje harumwa yentsi, usiku, inshallah, mwadjo djelewa Komori, relewane, ze hadisi zinu zike débat hata ndrwa, zalishe fikira za maana za nafuu ne ntsi yahatru. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahatru, saa 4 na dakika 48, yapvo ngasi masihu kabisa. Ngadjo enda na uhatimisha mpango pvanu, ama mdjo unika wadjau dakika ndzima ya suala, udje udjimlise kanga ndrongoo zaka za razidiwaza, ama nitaenelewe namna ikao, ndo tafsiri mahakama yaho wandru ikao ndo watumbulwa na ndrongoo hata leo yatsokira fanyishiha, madati yakazo mendji, madati yakazo mendji, ama hata leo kwatsushinda wahukumlwa, minhum Mamadou, Sambi, katsudjuwa hata leo ye sori yahao, tsikandani udjimlise suala iyo, ye namna ufikiriyo, wadjau nge utowe message ya mwiso yaho mpango kwezi, ba ngasi masihu. Ze éléments zahe djawabu iyo tsatsi zionesa pvanu harumwa ye majadiliano yahatru yanu, tsoneso ukaya wo mngala wa Azali udjulwa, na mngala wadjulwa wakosa hindru. Azali yakafikiri ukaya pvala ngudjo shinda babaise wa Komori wahadayi, udhwanu ukaya pvanu ye Komori ya 1999, ila yadja yafanye coup d'État handani, nde Komori ya leo. Lwazo uka wandru wastaarabiha, na wandru wendji wasoma, ikao kwadjaka wasome makati yala. Ka wandru hata kwadjapvira likoli, sha ngwao na ustaarabu mwindji sa wala wandru wapvira likoli, yaka ngwadunga wezi djiriyo, harumwa internet, wadunga wezi djiriyo, harumwa ze réseaux, na izo pia, na ze mass media, wastaarabu. Wana culture ya utosha, welewe ze ndrongoo zontsi pia. Halafu ile uka, eka djambe namna ile ukaya ngufungo wandru hasibabu ndrongoo zahusu widzi wa mali, hau suala za uadilifu, hau ngufikiri uka Wakomori ngwadjo mde makotsi, sha katsuwo elewa uka Wakomori ngwarambuwao uka yeye waye nge impliqué harumwa ze suala izo waye, yeye waye hatuhumlwa tuhuma ikao itolwa hunu Ulaya ni wandru, ikao wandru wathibitisha ndrongoo zi amini, waonesa ukaya ha détourné 20 millions d'euros, tsi mbe sipvala tsi 200 millions, tsi 20 millions d'euros. En tout cas, isabu shahadjuwa namna iyo, sipvala 20 millions d'euros. Mali iyo, ngiyo harumwa compte zahe, kadjaparo djibu suala iyo. Kadjaparo subutu djibu suala iyo. Na iyo suala ikao ika i défrayé la chronique makati yao. Iko lazimu quand même ya, atsona haya. Sha nde zina hamba, pvanu yezi ya kivoyou yo kayina haya. Yo kayina haya. Ini ndrongoo tsamba pvanu, amdru djwani fanye. Kakati mdru djwashinda ndziye. Inde problème yahe sirikali ya Azali na Azali waye. Pvanu hata mdru adjo djuzisa, kamdru nandza psychanalyse ya Azali woyi. Pvanu Azali woyi, ba pvanu hapangiha ulongo lawo. Ye malezi ya Paris yanu malezi ndaya. Malezi kana, kapvana sheo, kapvana mastehi, kapvana mpaka, kapvana ukaya pvanu, wanu madhwamana warumishiha mwe daula hatru, ya lazimu quand même pvake mipaka ya mastehi yahao, yatsohele ukaya izo wafanyiliwa ule mdru wafanyiliwa maudu. Sha ndo ukaya mtsola laende, bari ngena pouvoir. Ani, yo twabia ndziro, hata mdjuziso, bese nge lazimu mdru ende mdjini hao ende atsahe atwale psychologie. Yakani yo totoni, ye pvanu ngena complexe. Pvanu wanu kiri nga wandru koka na complexe zidja, wandru dazini zidja zika fardo zitabishwa wandru wontsi pia. Bese tsidja haka, tsudjuwa pvanu haka blo dharau, ulwa ngwazo yaonese pvahe, uka pvaha ngudharau, waka humdharau, onge djumu waka humdharau, ntsudjuwa ngena complexe ndini. Yazo yaonese uka pvanu ezinu ngamini, yo mfanyo zo nandzao. Ala kulli hali, mkera diba, zinu ngozi mpia nazo zamba, pvanu, ke lazimu ridje wakati Cour constitutionnelle, wakati wadjo kodo examiner ze critères zo kubali ma candidats harumwa ze postes nkuu za kidaula zinu. Wandru twali mbapvi ze suala zinu, zahe moralité yaho wandru, zo twali ye personnalité yaho wandru. Sijua ni doni kwa wadjufumu wa tawali mwiso wadjo djaro wa hitswa. Mais yo problème ziro hata leo ngiyo en discussion Marekani. Ye débat yo nge lazima ike Komori. Solo amba pvanu mndru wayi casier judiciaire ngiyo nda hafu. Na wibo kedja lazima ike nda hafu, ke mndru yafanya coup d'État, mndru yafanya coup d'État, kedja kula lazima ike, kedja hukumlwa yazilwa, ndrongoo za utahari ya daula tsena. Tuku mndru amba ndo wayi kawafanya izi handani, wandru wa ulizo yafanya. Hata wandru wa mndru ya u, beka wa Komori wadja handani wa juzi. Donc, namkera adiri, rambe ze ndrongoo zinu sabuzi wa hazo. Cour constitutionnelle, na ndo fanye twaliyo wanu, sudjarenge n'importe qui, imabuka ngido djwake candidat dja ritawaliya. Mdja mwone madhwala djiri leo, ntsi yangamia. Marahaba mendji pvo wadjibu masuala ya Ortega Live, Yusuf Bwana, hwandziha ziyo, wekao, atoba ziyo zili, esha idima sha mwiso ngisho djuzweni pvanu, bien sûr, kawi, unwani ya hao, yamba, quelle transition entre la voyoucratie et la République, icho nde shiyo sha pvili, esha mwando, comment gouverner un État vulnérable. Donc, adi ziyo zilo djuzoni, zo zili, ena ondo, atsaye shiyo harumwa site ya Harmattan, au iho FNAC, kudjo parisa ziyo zinu. Na au ya ni téléphone. Au yarenge téléphone, ngadjo huitiya pvanu kamdja ruzisayo, ama karina udjo dite en public. Apvo nge apvo, ngadjo mbushirani wakati wa khair, na upvesha marahaba, ila invité yatru yakubali yadje yadjeleze mbapvi, na ngaripara wasaya, wandzo wadjeleze harumwa Ortega Live, wadje wadjeleze, haustehi ye démocratie, haustehi ye radio yahatru, wekao, ngasina wandru mwango ubulwa, haina mndru wandzo yarongowe, yadje yarongowe, hashewe na sheulila, bi idhnillahi al-karim. Tapaka ndapvo, masiku mema khair, marahaba mendji, umwardunga, ngadjo onana wakati wasaya, harumwa ze barnamaji zatru. Wassalamu alaikum. Shukran lakum. Shukran lakum. Marahaba bes. Shukran. Marahaba. L'histoire de la vanille bio Vanille commence à l'autre bout du Marahaba, salam.